איך האב געכאפט אזעלכע chills. שבת א דזשאב. איך האב געזאגט never in my life. So וויאזוי האט זיך קרבתנו אנגעהויבן? ביי די דרייסיג יאר דארף איך own ען אדער א הויז אדער א ביזנעס. אונקלוס איז שווער ארויסצוזאגן. קודם האט יעדער געוואוסט פון קרבתנו, מ'האט נאר געמיינט ס'איז פאר גע'גט'ע מענטשן. At וועלכע point ביסטו געווען like I'm out? און געבליבן מיט א לאך פון 100,000 דאלער. 100,000 דאלער? ווען כ'בין אין ישיבה האט מען געמוזט מעביר סדרה זיין מיט די תפילין, מ'האט נישט געטארט גיין פאר פרישטאג פאר מ'ענדיגט און אויב האט מען געענדיגט צו היינט האמיר אברומי רינגל, די owner פון רינגל ענד קאו, און איינער פון די גרינדערס פון קרבתנו, א volunteer פאר די traveling חסידים, און האלט יעצט אינמיטן launch ן א נייע organization וואס גייט הייסן אדער הייסט שלשלת. So אברומי. פיני, איך גלייב נאך אלץ נישט האסט מיך convinced צו קומען דא. First I gotta say something about פיני. Where I got to know you איז געווען אונז דיין אפיס איז געווען אונטער מיין אפיס. און I was always amazed, כ'געדענק ווען דיין דאווענען האסט מיך גערופן צו מנחה און מיך אנגעשריגן פארוואס איך קום אייביג אן די לעצטע מינוט צו מנחה און דו הייסט. מאכסט מיך blush ן. ביסט אן amazing person, it was great to get to know you. Thank you, און by the way אונז האבן זיך נישט געטראפן מיט offices upstairs און downstairs, די ערשטע מאל וואס אונז האבן זיך געטראפן איז כ'האב געמאכט א א event, א marketing event אין Investors Bank, right right. דארט מיין איך האבן זיך געטראפן די ערשטע מאל, ביסט געקומען צו די event און כ'מיין דארט דארט האב איך דיך געטראפן, so anyway רעד צו אונז אביסל וועגן רינגל ענד קאו, ווי ביסטו אנגעקומען צו דעם? וואס האט דיך געמאכט אריינגיין אין די ביזנעס? וואס איז די ביזנעס? און לאמיר הערן about די. So כ'גיי אנהייבן קודם מיט וואס איז די ביזנעס און then how I got to it. רינגל ענד קאו איז א professional bookkeeping services and CFO services וואס טוט פאר פאר ביזנעסעס we take over all the headaches און פון פון די financial part פון די ביזנעס, accounts receivable, accounts payable, די payroll, די taxes, די whole nine yards, די banks, certain, ס'דא to the level ווי ס'דא clients וואס קומען ארויף אין אפיס מיט זייער גאנצע פעקל mail מיט זייער magazines וואס זייער ווייב האבן געארדערט מיט די invitations און די חתונות לייגן עס אראפ און walk ן ארויס זיי ווילן פון גארנישט וויסן. They just take care of everything און לאז מיך אפ. Which is I find it to be a healthy thing ווייל ער פארשטייט אז ער האט צו ער איז א גוטער plumber א גוטע electrician אדער א גוטער בעקער אדער whatever ער איז ער קען דאס זייער גוט און paper work און office work און חשבונות פון געלט איז נישט זיין זאך און just. Basically, דו run די ביזנעס, איך גיי care נעמען פון די זאכן וואס דו ווילסט נישט deal ן מיט. די אלע זאכן, געלט וואס קומט אריין, געלט וואס גייט ארויס, איז נישט דיין headache, דו run וואס דו דארפסט run ען, און איך נעם care פון די רעסט. יא, that's in a nutshell. It's a very ווי וואס אונז זעמען, ס'דא זייער אסאך bookkeeping companies out there, און what I find אז אונז זעמען different איז we do get very personal מיט די clients, we get very involved and we take it to the next level on a serious note אין די service און די relationship, און ווען א ביזנעס ווען א client איז successful we really feel we am joyful for it, און ווען א client גייט דורך א סטרעס אדער א hassle we're in it together with him. צו ס'איז ווען איינער איז א main guy האט זיך אפגעזאגט אדער couldn't show up אדער any אנדערע crisis then we'll stop drop and run we'll go over we'll see what we can help and assist for the business not to be hit by that. דו האסט ביסט געגאנגען אין school פאר דעם אדער דאס איז א זאך וואס דו האסט דיך. יא, so school האב איך graduated די בעלזא Academy. איך די סאטמארע. יא, so ווי בין איך אנגעקומען די ערשטע מאל וואס איך האב געזען QuickBooks מיט bookkeeping איך בין איך געווען א וואס האט געהייסן די אלטע בחור, איך מיין היינט הייסט שוין יונג. דאס האט דאך א מעלה, מען ווערט פון א אלטע בחור א יונגערמאן. יא. און אויך פון א אלטע יונגל צו א יונגע בחור. כ'האב געהאט א דזשאב און כ'האב נאך אלץ געדארפט האבן וואס צו טון די עקסטערע שעות ביינאכט, און מיין friend מיט וועם כ'האב געארבעט זאגט מיך ס'איז דא עפעס א קורס, ילד וילדה מאכט עפעס א קורס, ס'קאסט נישט קיין געלט, bookkeeping, QuickBooks, זאג איך אים נאר וואס? אונז האבן עניוועי נישט צו טון, לאמיר גיין, לאמיר עס דזשוינען צוזאמען, מ'וועט האבן פאן, מ'וועט שוין, שוין מיטגעברענגט נאך צוויי בחורים. וואס האסטו געטון א גאנצע טאג? וואס האסטו געארבעט מיט? כ'האב געארבעט אין אדרמה, אין די וועירהאוז. וויפיל יאר צוריק איז דאס געווען? כ'בין א בחור וויפיל יאר צוריק? twenty seventeen? אה, okay. So די גאנצע רינגל און sorry, two thousand seven? two thousand seven, sorry. אה, okay. יא, sorry. כ'מיין דעמאלטס. ס'איז געווען מיין ערשטע דזשאב, כ'האב געארבעט דארטן. און זעמיר געגאנגען צו די course, סתם פאר entertainment purposes. צו האבן וואס צו טון. יא. ס'איז געווען זייער גוט, נישט געקאסט קיין געלט, מ'האט געהאט א teacher, ער האט אויסגעלערנט QuickBooks. כ'האב מיין לעבן נישט גע'חלומ'ט איך גיי עס אמאל use ן, ס'איז געווען גוט צו שטופן צייט. און נאכדעם האב איך חתונה געהאט קיין ארץ ישראל, געוואוינט דארטן א יאר א האלב. פון א חודש נאך מיין חתונה האב איך געארבעט, איך האב געוואוינט אין אשדוד, איך האב געארבעט אין ירושלים, פון א גלייך א חודש נאך די חתונה האב איך אנגעהויבן. אין ירושלים ארבעט מען? זעקס obviously, זעהט זיך זיי האבן נישט געקענט טרעפן אין ירושלים ארבעט האבן געברענגט פון אשדוד, so איך בין אויפשטאנען זעקס אזייגער געווען די באס ס'איז א forty five minutes drive, ניין? יא, די באס איז ארויסגעפארן זעקס אזייגער, איך דארף זיין ביי די bus stop. מארגן איז געווען א מנין אויף די באס, ביי שמונה עשרה האט די באס גע pull ט אין די shoulder. זוכט איר א וואקאציע נישט ווייט פון אייער היים? ווילט איר צושטעלן א געשמאקע שבת פאר אייער פאמיליע? האט איר א שמחה אין לעיקוואוד? זוכט איר א צייטווייליגע דירה אין לעיקוואוד? לעיקוואוד האוסטס איז אייער ענטפער. די העכסטע סטאנדארט ווילעס, דירות, און רחבות'דיגע הייזער, צוגעשטעלט אויפן שענסטן פארנעם, luxurious און רייך. א כשר'ע kitchen און רחבות'דיגע צימערן, הערליכע עס-צימערן פאר די גאנצע פאמיליע. מיר וועלן קיינמאל נישט מיד ווערן פון צופרידנשטעלן אונזער customers. א וואקאציע ביי לעיקוואד האוסטס וועט זיך געדענקן פאר לאנגע יארן בעזר השם. לעיקוואד האוסטס, דער סימבאל פון קוואליטעט און סערוויס. און איך געארבעט פון זיבענע ביז זעקסע, זעקס דרייסיג, אנגעקומען אהיים זיבן דרייסיג, אכטע, so פאר שלום בית purposes איז געווען perfect, געווען זייער גוט, ווייל גלייך נאך די חתונה געווען אינדרויסן פון אהיים פאר די גאנצע טאג, געארבעט אין א printing shop, ס'הייסט גראפטשיק. okay, וואס האסטו געטון חוץ פון קוקן וויפיל זיי האבן געענדיגט ארבעטן? so זיי האבן געהאט א department פון print ן blueprints, וואס איז געארבעט די architects אדער די designers האבן אריינגעשיקט די file, מען האט עס ארויסגעפרינט. די ריזיגע גרויסע roll. ריזיגע גרויסע roll, ס'איז געווען color, די black and white, מיט א, ס'פרינט זיך ארויס, מ'האט א מאשין וואס fold ט עס, און מ'דארף עס שיקען מיט א rubber צוויי band. חברה אויף טוסטוסים. מיינע זאכן וואס ער דערציילט דא אין ארץ ישראל, דא די מינע זאכן, מען בויט blueprints מיט מען ארבעט, יונגערמאנטשיק ארבעט איך ביי געמיינט גראפטשיק. construction איז נאר אין ניו יארק, הא? אין ארץ ישראל בויט מען פעסט, wherever you go, דו ווייסט דאך אלעס, קומסט אן אין developments דארטן, especially I don't think אין מאה שערים וועסטו זעהן any construction, but. יא, ס'איז דאך דארטן א war zone. ס'איז דא איין זאך וואס מ'טוט דארטן איז מ'האלט אין איין engineer זאגן וויפיל glue מ'דארף צולייגן פאר די ווענט זאל זיך האלטן, so מ'לייגט די לוויה צעטלעך, but. כ'האב פארדינט 25 שקל א שעה. okay. אין דאלער איז דאס? ס'ווענדט זיך וועלכע טאג. בערך. let's put it איך בין אהיימגעקומען מיט 5000 שקל א חודש איז about א חודש נישט א וואך ס'איז בערך 1200 דאלער א חודש יא? ס'איז אסאך געלט. אינגערמאנטשיק באגראפטשיק. געארבעט פאר דעם דרייצן האלב שעה א טאג ווייסט ס'איז געווען יא. anyway so בקיצור ביסט געווען אין ארץ ישראל ווי ביסטו אנגעקומען קיין אמעריקא יאר און א האלב נאכן חתונה איך בין געגאנגען צו מיין boss כ'האב אים געזאגט אז איך דארף א raise צו 30 שקל א שעה זאגט ער מיך twenty seven fifty קען ער מיר געבן. okay, וואס איך האב נישט קיין ברירה, twenty seven fifty, twenty seven fifty. at some point איך האב decided אשדוד איז נישט פאר מיר, איך האב נישט, איך האב נישט געהאט וואס צו זוכן דארט. איך האב געמאכט איך וויל move ן קיין ירושלים, ירושלים האב איך געהאט friends, איך האב פיר ברידערס אין ירושלים. איך האב calculated וויפיל דארף קאסטן rent אין ירושלים, אלעס איז טייער אין ירושלים. איך בין אויסגעקומען איך דארף האבן 8000 שקל א חודש צו קענען וואוינען אין ירושלים. מאכסט פינף. דארפסט האבן אכט. נו, די calculator ווערט שוין צובראכן, נו. איך בין געגאנגען צו די באבע, איך זאג אים איך דארף 8000, איך קען נישט בלייבן וואוינען אשדוד, איך וויל move ן קיין ירושלים, איך דארף 8000 שקל א חודש. זאגט ער מיר ער קען מיר געבן זיבן אהאלב. א פאני באס דער. ער דארף דרייסיג דאלער א שעה, איך וואלט געקומען ער דארף ניין, אקעי אכט א האלב. ניין ער האט זייער ליב די סעווען פיפטי, אלעס איז געגאנגען אויף זיבן, דאס 8000 שקל דארף ער זיבן א האלב, אלעס איז ער מיט דעם סעווען פיפטי. זאג איך אים זיבן א האלב דאזענט ווארק, איך האב איך רעד נישט פון סעיווינגס, איך רעד פון קאווערן לייף אין ירושלים, ס'איז זייער עקספענסיוו, פאר דעם קומט זיי נאך געלט. סאו. און דאס איז אן 22 קינדער? יא, איך האב נאכנישט געהאט קיין קינדער דעמאלטס אפילו. הער גראפטשיק האט אסאך ארבעטערס דא אין ניו יארק, נו. זאגט ער מיר ס'איז זיבן אהאלב. סאו איי טאלד הים אקעי דען איי וויל העוו טו מוו טו ניו יארק. איך קען נישט בלייבן וואוינען, אשדוד איז נישט פאר מיר, ירושלים איך גיי נישט וואוינען. קענסטו נישט עפארדן, דארפסטו קומען קיין אמעריקע. מיר געקומען אנהייב חשוון גלייך נאך יום טובים, מיין טאטע האט חתונה געמאכט, מיין שוועסטער האט חתונה געהאט, מיר געקומען צו די חתונה, איך בין דא געווען פאר צוויי וואכן, איך האב געזוכט א דזשאב, א דזשאב וואס צאלט, אבוויעסלי, און מיין פלייט צוריק איז געווען זונטאג צופרי, שבת, איך בין איינגעשטאנען ביי מיין שוואגער, שבת נאכמיטאג אונז וואקט מיר צו מנחה, און אונז וואקט מיר דורך. אויף פארטי סעווען סטריט קומט ארויס א איד וואס הייסט ר' טובי' שרייבער, ער קומט ארויס פון זיין הויז און מיין שוואגער רופט זיך אן פאר א דזשאוק, אפשר האסטו א דזשאב פאר אים, ער פארט שוין צוריק אין אפאר שעה, ער האט נישט געטראפן קיין דזשאב. זאגט ער איך וויל נישט רעדן שבת, קום צו מיר נאכן זמן. אה. ס'הייבט אן ווערן סיריעס. אקעי. נאכן נאכן זמן אין שול, מ'איז צוגעגאנגען צו אים, זאגט ער מיר יא, ער האט א דזשאב, ער דארף א בוקקיפער פאר זיין פאר זיין האט א בעקערי אין פלעטבוש און אין בארא פארק געהאט דעמאלטס דריי לאקעישאנס ער דארף א בוקקיפער זיך איך האב קיינמאל נישט באט שוין וויל געט דער זיי מיין אסיסטענט דאס מאכן די טשעקס דאס וואס צאלט מען הייבט אן ביי 800 דאלער א וואך אקעי ווען זאל איך קומען זאגט ער איך האב יעצט איינעם איך גיי אים אפזאגן נאך חנוכה זיי דא גלייך נאך חנוכה. פאר מיר וואס פערפעקט, חשוון כסלו. קענסט צוריק גיין צו ארץ ישראל, זיך צוזאמפאקן. כ'האב געהאט אלמאסט צוויי גאנצע חדשים. סאו יא, כ'בין אנגעקומען, אנגעהויבן צו ארבעטן January first twenty ten. כ'האב אנגעהויבן צו ארבעטן ביי שרייבערס. וואס א טשעלענדזשינג דזשאב, ס'איז געווען בעיסיקלי וואן מען בענד, ס'איז געווען ארדערינג, די הייערינג, פעיראל, די האול ניין יארדס. שפעטער, איך האב געהאט אין מיין קאפ אז ביי די דרייסיג יאר דארף איך אונען אדער א הויז אדער א ביזנעס. פאליסי? יא, דאס, איך האב געהאט א קאמיטמענט פאר מיך אז דאס מוז געשען. פארוואס? וואס האט דיך געמאכט דיסיידן די זאך? ער איז א נארמאלער מענטש. וואס זיך בלייבן ארבעטן, איך מיין טו וואט סטעידזש ניין, ס'איז זייער צוויי אנדערע זאכן, אונען א הויז איז א עקספענס און אונען א ביזנעס איז א. כ'האב געהאט א חשבון אז ביי די דרייסיג יאר בין איך נאך גענוג יונג צו קענען סטראגלען מיט די נישט האבן אינקאם רייט אוועי און מיט די אינוועסטמענט, ווען מ'איז עלטער מ'האט שוין א פעמילי ס'ווערט שווערער. סאו וואס כ'האב געטון מיט די קאמיטמענט איז וואס איך טו מיט קאמיטמענטס וואס איך וויל זיין פארסד צו עקסעקיוטן, איך נאוטיפיי מענטשן ארום מיך אין מיין קלאוז סירקל אז דאס איז מיין קאמיטמענט און דעי אף קאורס דעי טשעלענדזש מי, נו ווי האלטסטו? האסט מיר געזאגט. האסט מיר געזאגט אז דו גייסט עס טון, ווי איז עס? ווי איז עס? סאו איך האב נאוטיפייד מיין פרענדס און פעמילי אראונד אז ביי די דרייסיג גיי איך דאס. און ווען האט זיך דאס אנגעהויבן אדער ווי אלט? ביי די טיים איך בין געווארן, ווען כ'האב אנגעהויבן צו זאגן? איך געדענק נישט עקזעקטלי עט וואט פוינט, ס'איז געווען איבער טווענטי סעווען, טווענטי עיט, למעשה איך בין שוין געווארן טווענטי ניין, און איך האב דעסיידעט אקעי, מען דארף, איך האב געמאכט א חשבון, איך האב געהאט אוועקגעלייגט געלט, איך האב געזאגט אזוי, א הויז ברענגט נישט קיין ביזנעס, א ביזנעס ברענגט א הויז, סאו לאמיר, די הויז וועט ווארטן, לאמיר גיין עפענען א ביזנעס. איך האב זייער ליב געהאט די פוד ליין, איך האב זייער ליב געהאט פארטי פלענינג און דאס, דעסיידעט איך גיי אריינגיין אין פארטי פלענינג, איך האב שוין געהאט א נאמען, מיין נאמען איז אברומי רינגל, די נאמען איז געווען טאבאט. אה, רינגל. יא. אקעי. איך האב שוין געהאט ביזנעס קארדס, לאגא, אלעס איז שוין געווען סעט אפ. איך בין געווען איין שבת, און דוירינג די פראסעס, איך האב נאך פאר קיינעם נישט געזאגט ווי איך האלט עכט מיט דאס, איך בין געווען איין שבת אין שול ביי א קידוש, און איך זע ווי א אינגערמאן פרעגט א יונגעל, ווי איז דיין טאטע? זאגט ער אים, ער ארבעט, האט א דזשאב. זיין טאטע האט געטון קעיטערינג. איך האב געכאפט אזעלכע טשילס. שבת א דזשאב. איך האב געזאגט נעווער אין מיי לייף גייט מיינע קינדער הערן אז איך האב א דזשאב איך ארבעט שבת איטס נאט העפענינג איך האב געפלאשט די גאנצע טאבאט איווענטס איז געגאנגען איים נאט דואינג דעט באט איך האב מיך געטראפן אין א סיטואשען ווייל מיין פעשען וואס איך האב געוויסט אלע יארן וואס איך גיי טון ווען איך גיי ווילן טון גייט זיין די פוד ליין. און דו food כאפסט line א איז פראסק אין off, פנים. so כ'האב נישט קיין vision, איך ווייס נישט וואס איך טוה next. But וויאזוי האסטו געהאט די guts צו זאגן like דאס איז געווען דיין זאך וואס דו האסט ארויסגעקוקט אויף און suddenly דו ווייל דו האסט געהערט א יונגעל זאגן דאס, דעם דאס האט דיך ס'האט inspired מיך געגעבן אויפצוגעבן? א שרעקליכע זעץ, כ'געדענק כ'געדענק די ווי כ'בין געשטאנען, איך געדענק די. דאס איז געווען אזא ouch, דאס איז painful. יא. Okay. מיינע קינדער האבן קיינמאל נישט געזאגט מיין טאטע האט א דזשאב. דו האסט? ניין. מיין מיינע קינדער האבן אייביג געזאגט מיין טאטע זינגט ערגעץ. אה. און איך געווען אסאך, זייער אסאך, און נאכדעם יעצט אויך. But מיינע קינדער האבן קיינמאל נישט גענוצט דעם line מיין טאטע האט א דזשאב. So צוריק צו די so דו שטייסט יעצט 29 years old, געהאט א חלום, שבת נאכמיטאג אין בית מדרש איז געווארן over, ווי גייט מען ווייטער? כ'דענק כ'בין אהיימגעקומען געזאגט פאר מיין ווייב דאס איז not, כ'האב איר געזאגט וואס כ'האב געהערט יעצט, it's not happening. But at that point האסטו שוין געהאט אויפגעגעבן דיין דזשאב ווי דו האסט געארבעט? ניין. אה, so דו האסט געהאט דיין דזשאב. But at that point בין איך געווארן devastated ווייל כ'האב אנגעהויבן צו טראכטן וואס וויל איך טון און nothing came up. Zero idea וואס וויל איך טון, וואס איז מיין passion, וואס וויל איך, so I was in the dark, כ'בין געבליבן ביי מיין דזשאב, כ'האב געטון די דזשאב but כ'האב נישט געהאט גארנישט to look forward for, צו ארבעטן אויף, צו פלאנען. און די 30 גייט שוין אנקומען. יא. So at some point אין די 29 I said, okay, איך זעה ווילאנג איך בין זייער comfortable אויף די דזשאב, און איך מאך דא גענוג געלט, nothing is going to happen. So I just gave notice און I dropped the job. So דו ביסט אן קיין חלום, אן קיין דזשאב. אן קיין חלום, אן קיין דזשאב, איך דארף develop ן מיין חלום יעצט. און דו זאגסט דו האסט געהאט savings אוועקגעלייגט. כ'האב געהאט savings אוועקגעלייגט. מיין savings האב איך געהאט אויסגעבארגט פאר מענטשן. כ'האב געטראכט ס'איז א שאד זאל ליגן סתם אונטער די מאדראץ. So כ'האב געהאט געבארגט פאר מענטשן אלע מיין געלט. כ'האב נישט, כ'האב געבארגט פאר יעדעם איינעם up to 10,000 דאלער, פאר א מענטש וואס כ'האב געוואוסט trust able מענטש, ער טוט א נארמאלע זאך מיט דעם, ער קויפט א, ער עפנט א ביזנעס, אדער ער קויפט א הויז, ס'האט געמאכט sense, האב איך געבארגט. און. כ'דארף דיין number נאך די show, נו. Okay. און כ'האב, קיצור איך זיץ אינדערהיים און וואס טוט מען? וואס כ'האב געטון איז כ'האב גענומען א yellow pages, די ביזנעס directory אדער די אנדערע. Phone book. א phone book. כ'בין דורכגעגאנגען די גאנצע yellow pages פון A ביז Z. Yellow pages מיינט צו זאגן די פלאץ דארט ווי ס'ליגט אלע ביזנעסעס. פאר די וואס ווייסן נישט. ניין, היינטיגע, ווער נוצט א phone book היינטיגע צייטן? כ'בין דורכגעגאנגען יעדע single page און געטראכט די ביזנעס רעדט צו מיך, ס'רעדט נישט צו מיך. כ'האב געענדיגט ביי Z, סאו כ'האב נישט געקענט ענדיגן אין איין טאג, ס'איז זייער אסאך pages. כ'האב געמאכט א קנייטש ווי איך האלט, און בין צוריק געקומען די נעקסטע טאג, כ'האב געענדיגט האב איך געהאט א ליסט פון 50 ביזנעסעס options, כ'האב אוועקגעלייגט די phone book, כ'האב גענומען די 50. און וואס איז געווען based אויף? אויף וואס דו האסט ליב אדער וואס מאכט financial זייער א sense? Random Pick. וואס, יא ס'איז געווען א random pick, כ'האב געקוקט okay דאס איז דא צופיל competition, דאס נישט, כ'האב שפעטער האב איך גענומען די ליסט פון די 50, און כ'האב אנגעהויבן ניין דאס האט צופיל competition, דאס האט צופיל investment, דאס איז צו לאנג ביז מ'מאכט צוריק געלט, דאס רעדט נישט צו מיך, און I narrowed it down צו 30, איך בין געווען מיט די צעטל אין מיין טאש, ווי איך בין געגאנגען האב איך איבערגעקוקט די צעטלס, איך האב געלעבט מיט די צעטל מיט די 30, וועלכע יא וועלכע ניין, until I narrowed it down צו, אנגעקומען צו איין זאך וואס איך וויל טון, which was staffing, providing security guards, waiters, די. Services. די, יא, manpower. Okay, איך האב אנגעהויבן צו develop ן וואס איך וויל טון, יעדעס מאל איך האב געהאט אזא זאך האב איך אפגעשריבן מיין vision, וואס איך וויל זאל, וואס איך וויל טון, וועלכע services, וויאזוי איך גיי עס בויען, אלעס געשריבן אויף pen און paper. געווען funny, איך האב אפאר וואכן צוריק געטראפן די paper פון די פון די staffing. נו. פון דארט איז געבליבן דאס, איך בין געגאנגען צו מיין ברודער, הייסט ניסן רינגל, איך האב אים איך האב די idea פון די ביזנעס, I know איך האב גע manage ט גרויסע teams, אפשר דו האסט אויך גע manage ט, I think דו האסט גוטע skills, maybe we should team up, און וואס זאגסטו וועגן דעם? ס'איז אים געפאלן, ער האט געטראכט okay, שוין, עס איז געווארן מער serious און איך בין געזעצן מיט מיין, מיט די papers וואס איך האב געשריבן, די ביזנעס פלאן און דאס, האב איך אנגעהויבן צו זען אז ס'איז נישט קיין consistent income. ס'הייסט ס'איז דא ספירה, איז דא, I don't know, ס'איז, ס'האט מיר אויסגעזען ווי ס'איז זייער נישט consistent income, איך האב ליב געהאט די idea פון consistent income. Residual? יא, מ'ווייסט די income, די expenses, וואס גייט בערך, וואס גייט זיין יעדע חודש. אויף א monthly, אויף א monthly payment? יא. Okay. וויסן וויפיל געלט ס'קומט אים אריין א חודש. יא. So מיין ברודער איז א genius אין numbers. און זייער א גוטע קאפ. און מענטשן מאל גיין זאגן, ווייסט דו דארפסט טון numbers, גיי ווער א accountant. So I told him, you know what? איך האב געטון bookkeeping. דו האסט א גוטע קאפ, דו קענסט זייער גוט numbers. Maybe bookkeeping. דו מאכסט contract clients, האסט consistent clients, consistent income. און ער האט קיינמאל נישט געטון קיין bookkeeping פארדעם. ער האט זייער ליב געהאט calculations פון numbers, but actual bookkeeping קיינמאל נישט געטון. So. וואס האט ער יא געטון? וואס איז געווען זיין occupation? וואס איז געווען זיין דזשאב? ער איז געווען א production manager אין א קאמפאני, און שפעטער איז ער געארבעט אין די מוסד. So, at that point איז מען געגאנגען פאר א crash course אויף QuickBooks, you should get the hang of it, און מען האט געעפענט א קאמפאני, רינגל ענד קאו. נישט געהאט קיין logo, נישט געהאט קיין branding, מען האט גארנישט געהאט, מען האט געדינגען א אפיס פאר 500 דאלער א חודש, מען האט געקויפט צוויי desks, מען איז געגאנגען shopping פאר א client. יעצט איך, איך בין געזעצן אן קיין income, ער האט נאך געהאט די income, ער האט נאך געארבעט אין די מוסד, ווען עס האט געעפנט, און יא, מען האט אנגעהויבן צו זוכן א client, אנגעהויבן, וויאזוי האט מען אנגעהויבן? אנגעהויבן צו זאגן פאר מענטשן איך טוה bookkeeping. פאר דיינע נאנטע? וועם כ'האב געטראפן. און איינער זאגט מיר א electrician, יא, ער דארף bookkeeping. געווען די ערשטע client, מ'האט אנגעהויבן, געמאכט bookkeeping פאר דעם. So דו האסט basically געעפנט א אפיס, באשעפער איך האב א אפיס, שיק אריין clients. Exactly. איך האב געמאכט. האט געדארפט לעקטער, געמאכט electrician, האט אים געפרעגט צו ער האט דאס. איך האב געמאכט די כלי, ס'דא ווי די ברכה זאל אריינקומען. Wow, so דו האסט געהעריג געהאט אמונה. 100 percent. So דו שטייסט דא אן קיין פלאן, אן גארנישט, אויפגעגעבן דיין דזשאב, אויפגעגעבן דיין חלום. א פלאן האב איך געהאט. יא, but איך זאג, דו ביסט, האסט אויפגעגעבן דיין חלום, אויפגעגעבן דיין דזשאב, דו שטעלסט זיך צוזאם מיט דיין ברודער, ער ארבעט נאך אין מוסד זאגסטו, דו עפנסט אויף א אפיס, אן קיין customers, אן גארנישט, און דו ווארטסט די ערשטע customer זאל אריינקומען. יא. Wow. So basically קודם האב איך, איך האב געהאט די מיין savings, איך האב אנגעהויבן, איך האב געקויפט די desk, איך האב געקויפט די computers, די printer, בענקלעך. Invested אין די ביזנעס, האלא. די גאנצע investment איז געווען. וואס וואס האסטו געטראכט ווען דו האסט געעפנט א אפיס מיט אן קיין, האסט נישט געוואלט קודם זוכן clients און נאכדעם עפענען א אפיס? ניין, קוים ארויס פון דערהיים. נאך, איך האב עס געוואלט זיין reality. So אז דו האסט א אפיס גייט דיך עס force ן basically. Whatever, איך האב decide איך גיי דאס טון, I will make it happen. Wow, דאס דאס איז guts, כ'מיין נישט יעדער קען קען טון אזא זאך. קענסט רופן guts, קענסט רופן בטחון, אויף די אידישע version פון guts. ס'איז גאט. ס'האט צו טון מיט guts. ס'איז נישט דיין ביזנעס, ס'איז גאט'ס ביזנעס. יא, און at that point שפעטער געקומען נאך א customer, געעפנט א ביזנעס, כ'האב פונקט געהאט געהאלפן געבארגט געלט פאר דעם, און איך זאג אים by the way, דו ווען עפנסטו דו ווייסט איך טו bookkeeping, wow כ'בין נעכטן געווען א meeting ביי א אנדערע bookkeeper, okay כ'קום צו דיר. און. עס איז געוואקסן. ס'איז געוואקסן יא, so ס'איז גענומען צייט. ביז דו האסט געזען אז דו האסט צופיל צייט. ניין, ס'האט גענומען, ס'האט גענומען צייט, א יאר א האלב האב איך געלעבט אן א income אויף מיין savings, ס'איז נישט איך האב נישט געלעקט קיין האניג. כ'בין צוריק געגאנגען צו אלע חברה וואס כ'האב זיי פארבארגט די געלט, שטאטלעך איינעם איינעם, און צוריק האלא, געבעטן שיק געלט. אריין, איך דארף צאלן rent די חודש. און מ'האט גע struggle ט, יא, absolutely. און וואס, דו האסט נישט געטראכט at any point דו גייסט אויפגעבן די ביזנעס, ס'ברענגט נישט אריין קיין income? ניין, כ'האב זייער זייער שטארק believed אז I'm gonna make it happen. But דו האלטסט דא at some יארן point א האט האלב מיך מיין שפעטער. ברודער יא געזאגט, אברומי maybe maybe מ'גייט נעמען א דזשאב. און I told him, דו ווילסט א דזשאב? האט מיך געטראכט אפשר זוך איך מיר hired. זאג מיר וואס דו ווילסט א וואך איך צאל דיר עס. That point ער געזען מיין שטארקע belief אין די mission, און ער זאגט okay, there is something, עפעס וויל דער עפעס בחור. גלייבט ער אין, so ברוך השם. Wow. Fast forward די drop, וואס איז געשען אז דיין ביזנעס איז געגאנגען אזוי גוט, און איין טאג האסטו באשלאסן, ער האט דיך געזאגט האט פריער זיך עפעס אנגעהויבן פאר דעם, קרבתני? קרבתני האט זיך שוין אנגעהויבן ביי שרייבערס, while כ'האב געארבעט ביי שרייבערס, קרבתני האט. וואס איז קרבתני בכלל? לאמיר גיין לאמיר גיין א second צוריק. קרבתני איז א שבת, א שבתון וואס א מ'מאכט. שבתון וואס אברהם מרדכי מלאך רעדט. סאמטיימס רעדט אברהם מרדכי מלאך, יוזשעלי ביי קרבתוני שבת איז דא אווער טווענטי ספיקערס און פרעזענטערס. אברהם מרדכי מלאך איז דעפענטלי א ברענד דעט קרבתוני האט געלייגט צום טיש. הונדערט פראצענט. אברהם מרדכי מלאך איז א חשוב'ער מגיד שיעור ווער ס'ווייסט נישט, אין א ישיבה. און א ספעשל פערסאן. און אברהם מרדכי מלאך איז געווען א בדחן, שבע ברכות און בר מצוות, געמאכט דזשאוקס, יעדער געדענקט די דזשאוק מיט די קאפי, די הלכות קאווע, מ'גייט אראפגיסן צוריק לייגן, און קרבתוני וואס די וואן דעט טאוט אברהם מרדכי ווי ניד תוכן וועליו און די רעסט איז היסטערי, יעדער ווייסט ער האט טויזענטער פאלאוערס אין די וועלט פון אינספירעישאנעל תוכנ'דיגע וועכנטליכע דרשות. סאו צוריק צו קרבתוני. קרבתוני איז ביי נאו, ביי נאו, אונז וויל מיר רעדן פון די ווען ס'האט זיך אנגעהויבן, באט קרבתוני איז ביי נאו א פלעטפארם וואס א ספיקער וואס רעדט ביי קרבתוני איז ווערט גערופן צו רעדן אין אנדערע פלעצער, דאס איז די ווען איינער זוכט א רעדנער פאר א גוטע א גוטע רעדנער פאר א איווענט גייט ער קוקן ווער האט שוין גערעדט ביי קרבתוני דא הייבט ער אן זיין סערטש. וואס איז קרבתוני? קרבתוני איז בעסיקלי ענק מאכן שבתים, שבתים ווי ס'איז דא. וואס די שבתים איז דא אויפצוטון מיט דרשות, מ'זאל ארויסגיין נאך א שבת. יא, סאו וואס שבתים פאר וואס? וואס וואס איז יעדע קרבתוני? מענטש, יעדע מענטש, אינקלודינג אונז אלע, יא. מ'גייט אן אין די סטראגל אוו לייף, מ'האט חתונה ביי דיפאלט, מ'האט קינדער ביי דיפאלט, זיי ווערן בחורים ביי דיפאלט, מ'שיקט זיי אין ישיבות און מוסדות, זיי האבן חתונה, מ'האט איידעמער, שנירן, אייניקלעך, און קיינער האט אונז נישט געגעבן טרעינינג, כ'מיין אין קיין איין ישיבה איז נאכנישט דא טרעינינג וויאזוי צו זיין א גוטע טאטע, א גוטע מאן, וואס עקספעקט מען פון א טאטע, וואס עקספעקט מען פון א מאן, א ווייב, פון א ספאוס, וואס איז די ראל פון א שווער אינדערהיים, פון א שוויגער, די גאנצע. א מינוט, דעמאלטס איז איז א קוועסטשן, וויאזוי האט דאס געארבעט ביז קרבתוני האט זיך געעפנט? מיין טאטע עליו השלום מיט מיין מאמע האבן געהאט אזא געהעריגן וואס טוט זיך, נישט ביי דיפאלט. אונזער עלטערן האבן חתונה געהאט מיט א מיט א מישן צוריקצובויען אידישקייט און צו געווינען היטלער ימח שמו, און די נעקסטע דזשענערעישאן האט שוין נישט געוואוסט פון היטלער ימח שמו. און ס'האט געדארפט מאכן סענס די מערידזש, און מ'האט געדארפט זיין קאמפארטעבל די מערידזש, און אויב מ'האט געדארפט סטראגלען פאר די מערידזש האט עס אנגעהויבן צו זיין, און צווייטע פארט איז אז אויב ס'איז נישט דא א העפי מערידזש אינדערהיים עפעקט עס די חינוך פון די קינדער. ס'דארף זיין א געזונטע האום, אונז האבן שוין גערעדט אמאל פון דעם אויף איינס פון די עפיסאודס, אז די די קי פאר א סוקסעספול און פאר גוטע קינדער איז אז ס'דארף זיין א העפי האום און א העלטי האום. דעטס האנדרעט פערסענט רייט. סאו דאס איז קרבתוני'ס מישן? קרבתוני'ס מישן איז צו עדיוקעיטן און אינספייערן מענטשן צו נישט לעבן ביי דיפאלט. פערענטס וויאזוי צו האבן א גוטע שטוב אז קינדער זאלן קענען פון דעם ארויסנעמען זייער לעבן. ווען איך וויל עס מסביר זיין פאר די סעקיוריטי גארד אין די האטעל זאג איך אים ס'איז פערענטינג און מערידזש קלעסעס. ס'איז, באט ס'איז נישט נאר דאס, ס'איז אמונה, ס'איז בטחון, השקפה, ס'איז. ער זאגט ער האט צוואנציג רעדנערס, יעדער איינער ברענגט ארויס זייער פוינטס. ס'איז דא במשך א קרבתוני שבת וואס הייבט זיך אן פרייטאג איינס אזייגער און ס'ענדיגט זיך זונטאג צוויי אזייגער איז דא אכציג דרשות. וואס יעדער קען פיקן און טשוזן. מ'קען נישט גיין צו אלע אכציג ווייל עט די סעים טיים איז דא אכט דרשות דו דארפסט טשוזן צו וועלכע פון די אכט דו ווילסט גיין. ווייל טאמער גייסטו אלע אכציג דעמאלטס דארפסטו גיין צו א אנדערע שבת. ס'איז נישט פאסיבל, אגעין. עקזעקטלי. ווייל ס'איז קאנקורענט סעשאנס אין די זעלבע צייט איז דא. סאו ווי אזוי האט זיך קרבתוני אנגעהויבן? ס'האט זיך נישט אנגעהויבן פון איין מינוט צום צווייטן מ'גייט מאכן שבתים פאר טאטעס און מאמעס. סאו עכט קרבתוני האט זיך אנגעהויבן. ווי ביסטו געווארן אינטראדוסט צו אזא מין זאך פון קרבתוני? דארט לאמיר דאס. סאו ווען איך האב אהער געמופט האט מיך איינער אינטראדוסט, ווילסט א חברותא לערנען יעדע נאכט? זאג אוודאי יא, מיך אינטראדוסט צו א אינגערמאן וואס הייסט ר' מעכל שפירא. אקעי. און איך געווען מיין חברותא אונז האבן געלערנט יעדע נאכט. און איין טאג קומט צו צו מיך א אינגערמאן אינמיטן לערנען און ער פרעגט מיך צו איך קען רענטן א מינוט און ער זאגט מיך אז הער דיך צו ס'איז יעצט אהיים געקומען צוויי בחורים פון ישיבה זיי האבן נישט קיין פרענדס דא זיי גייען ארבעטן זיי דרייען זיך אביסל דאס אפשר דו וואלסט זיי געקענט קליקען מיט זיי און זיי מקרב זיין. סעד אקעי, איי קען טריי, ווייסט ווען, נאו פראבלעם, לעט מי טינק איט אווער וואס איך קען, געגאנגען איך זעץ מיך אוועק צוריק צו מיין חברותא און איך זאג אים וואס ער האט געזאגט, און אונז טרייען מיר צו טראכטן לייק האו דו איי אפראוטש דעם, וויאזוי, וואס הייסט מקרב זיין, סאו. ווי פיגערד אוט אז אונז גיימער מאכן אזוי. און סאו איך האב זיי אינווייטעד צו הדר גאולה פאר טשולענט דאנערשטאג נאכט. כ'נעם זיי ארויס. אונז האבן געהאט אפגעמאכט אז מיין חברותא גייט ביי מיסטעיק אריינוואקן אין די זעלבע פלאץ אינמיטן. און קויז זיי האבן אים נישט געקענט און אלע אינטראדוסן, אה ער איז מיין חברותא, אה וואו ביסט פונקט געקומען, און דאס איז ער און דאס איז ער, און מאכן א קאנעקשאן. און איט ווארקט אוט ווערי וועל, און ס'האט אנגעהויבן צו ווערן יעדע דאנערשטאג נאכט, און עווענטשעלי זיי האבן געברענגט זייער נאך פרענדס און נאך פרענדס, און ס'האט אנגעהויבן צו וואקסן, הדר גאולה האט שוין נישט געפיט, אונז האבן אנגעהויבן צו מאכן א חבורה, יעדע דאנערשטאג נאכט האט מען געמאכט א חבורה, און ס'איז געוואקסן צו א פוינט פון דרייסיג פארטיסיפענטס יעדע וואך, כ'האב געדארפט, איך האב יעדע וואך געארדערט טשולענט מיט נאש מיט, און כ'האב געדארפט זוכן א פלאץ ווי איך מאך עס. סאו, דו ביסט געגאנגען דו האסט קאלעקטעד געלט פון די מענטשן וואס דו האסט געבארגט, און פארבארגט דיין געלט, און ביסט געגאנגען וואס האסט געצאלט פאר הדר גאולה. דאס איז נאך געווען ווען כ'האב נאך אנגעפאקט די מאדראץ, דאס איז נאך געווען כ'האב נאך געארבעט, כ'האב נאך געארבעט ביי די בעקערי. און נאך געווען ביי שרייבערס. יא. סאו יא, ס'האט געקאסט א וואך 150 דאלער בערך, אויב כ'האב געוואלט מאכן אינטערסאנטער 200 דאלער. און וואס האט מען געטון ביי די ליל שישי'ס חוץ פון עסן טשולענט איז געווען עפעס? סאו זינגען, קומזיץ, גיטארס, און אונז האבן אנגעהויבן צו ברענגען יעדע וואך א אנדערע מענטש רעדן, א שמועס, השקפה, ס'איז נישט געווען א דרשה, מ'האט געזעצן, מ'האט פאר קיו ענד עי'ס, מ'האט געקענט אריינפרעגן, ענטפערן אויף אלע מיני שאלות אין אידישקייט. ס'איז געווען בחורים און האבן געהאט אסאך טשעלענדזשינג קוועשאנס וואס קיינער האט זיי נישט געענטפערט ביז היינט און ס'איז מיטגעוואקסן אין די מין טיים האבן אפאר חתונה געהאט זענען געקומען און ס'איז געקומען אינגעלייט ס'איז געווארן א סיריעס א חבורה. א סיריעס חבורה. ס'איז געווען טשעלענדזשינג צו טרעפן יעדע וואך א פלאץ וואו עס צו מאכן א לאקעישאן. כ'האב געדארפט בעטן מענטשן, קענסט מיך שטיין אין א דיינינג רום דאנערשטאג ביינאכט. קאנפרענס אפיסעס מסתם. יא, ס'קענסט זיך שוין פארשטעלן, דאנערשטאג ביינאכט נאך די הויז איז קלין קומט אריין א גרופ פון דעם מ'עסט פאפקארן און די גאנצע, סאו קיינער האט מיך נישט צוריק געלאזט א צווייטע מאל. סאו ביז כ'האב געטראפן עפעס א ארגאניזעישן וואס האט געהאט א קאנפרענס רום זיי האבן מיך עס געלאזט יוזן יעדע וואך, וויטש וואס ווערי העלפפול. סאו איך צוזאמען מיט מיין חברותא, מעכי שפירא, אונז האבן געהאט די חבורה, עט סאם פוינט האבן אונז דיסיידעד לאמיר מאכן א שבת, אונז האבן געדארפט קאווערן די עקספענסעס, סאו אונז האבן, ס'איז געווען נאך אינגעלייט וואס האבן געוואלט קומען, אונז האבן געלאזט, אונז האבן געברענגט צוויי דריי ספיקערס פאר די שבת, און מ'האט געמאכט א שבת אין קראון פלאזא. נייס. מ'האט עס גערופן שבת קומזיץ, און ס'איז געווען שבת חזון. כ'דענק נישט וועלכע יאר, כ'האב, כ'דאווען נאך יעדע שבת אין א סידור פון די ערשטע שבת קומזיץ, יא איטס ווערי ספעשל טו מי, ס'איז געווען אין קראון פלאזא, מ'האט געמאכט א קליינע גרופ, און אזוי איז עס אנגעגאנגען פאר, מ'האט געמאכט דריי יאר אזעלכע, עקשעלי די ערשטע יאר איז געווען די שבת אין מאנסי. די ערשטע יאר די שבת איז געווען אין מאנסי, מען איז איינגעשטאנען ביי מענטשן, און מען האט געגעסן אין א ישיבה, און געדאווענט אין א ישיבה, צווייטע יאר איז שוין געווען אין קראון, און פארשטייט זיך ס'איז קאנסטענטלי געוואקסן, און האבן געדארפט ברענגען בעסערע רעדנערס און האלטן די זאך. עט דעט פוינט איז אויך, אונז האבן געזען אז יונגעלייט זענען אויך זייער אינטערעסירט אין די דרשות און די קאנווערסעישאנס, ס'איז געווען זייער איי אפענינג און זייער אסאך מאל זייער אינטערעסאנט. ענק אליין האבן געהאט יונגעלייט זאגסטו? יא. האט ער געזאגט פאר איר אז עס איז געווען מענטשן זענען געווען אינטערעסירט. אינטערעסאנט דאס, נו. און אונז האבן אנגעהויבן צו מאכן א נייע זאך. אונז ברענגן מער רעדנערס, מען מאכט סיריעס פון דרשות. און אונז האבן געלייגט א צעטל אין א שול, אונז האבן געטעקסט אפאר מענטשן, נאטינג, קומען איינמאל צוואנציג מענטשן, איינמאל דרייסיג מענטשן. מען האט געדארפט טרעפן א פלאץ ווי עס צו מאכן. קודם האט מען עס געמאכט אין א קאנפרענס רום פון א ביזנעס אויף פירסט עוועניו. וואס רעדסטו פון? די די סיריעס פון קלעסעס. אה קלעסעס. יא השקפה, חינוך. בעיקר אנהייב איז געווען בעיקר השקפה, אידישקייט. און דאס איז געווען ווען? אינמיטן די וואך עני טאג אדער ס'איז געווען דאנערשטאג נאכט? מ'האט געטרייט צו כאפן א זונטאג אדער וואטעווער, ס'איז געווען ווען די רעדנער איז עוועילעבל, ווען די קאנפערענס רום איז עוועילעבל, ס'איז געדארפט. ס'איז געדארפט שטימען. די קאנפערענס רום איז געווארן קליין, האבן אונז געיוזט א שול, א בוכארישע שול אויף פארטי סעקאנד איז געווען. ס'איז נאך אלץ דא די שול דארט מיין איך, שבת אחים, אונז האבן געיוזט יענע שול. ס'איז געוואקסן נאך מער, האבן אונז אנגעהויבן צו יוזן די ברכת מנחם שול אויף סיקסטין און פארטי פייוו. טו א פוינט ווי ס'איז געוואקסן און. אויסגעוואקסן דאס אויך. נישט אויסגעוואקסן דאס אויך, נאר דעמאלטס איז עס שוין געווארן, ס'איז שוין געווארן א זאך, מ'האט שוין געדארפט, ס'איז שוין געווארן זיין א ס'איז געווען קאמיטמענט. אפישעל, ס'איז געווען אוועקגעשטעלט. עט דעט פוינט האט איז געקומען בערי בלייער, חשוב'ער אינגערמאן, ער האט איבערגענומען די זאך, ער האט עס דעוועלאפט, ער האט עס געמאכט צו א שטארקע זאך, און ס'הייסט היינט פרדס שלמה, זיי האבן שוין נישט די דרשות מאר אר לעס, באט זיי האבן זייער א שטארקע האטליין פון פון אסאך שיינע דרשות, הרב מרדכי מלאך'ס שיעור יעדע וואך איז דארטן, סאו דאס איז פרדס שלמה, זיי האבן היינט טויזענטער ליסענערס פון די גאנצע וועלט, וואס ווערט געפירט ביי בערי בלייער, און ס'איז א פראדזשעקט פון משכי יחזקאל פון ר' חזקי קאפטע אוו קאורס. סאו דאס איז געוואקסן אבוויעסלי צו א ריזיגע זאך צו ווי ס'איז געווארן. איי וואודנט טעיק די קרעדיט טו מייסעלף, כ'האב געהאט, איך בין געווען איינע פון די רעדלעך פון די זאך, ס'איז געווען מעכי שפירא וואס די מעין דרייווער, ס'איז געווען נאך אינגעלייט וואס זענען געווען אינוואלווד, און ס'איז געשען, ס'איז אלעס איז געווען אזוי. ס'איז געווארן גרעסער און גרעסער, ס'איז יא, געוואקסן. ביי דיפאלט, נישט ווייל מ'האט געטרייט, קיינער האט נישט געטרייט צו מאכן גרעסער, ס'איז אליינס געשען, די עולם, אונז האבן געהאלטן איין זען ווי די עולם וויל הערן, ס'איז דא א דארשט. אט וועלכע פוינט ביסטו געווען לייק איים אוט? אזוי גרויס אז. נאו, וואנס בערי בליי האט עס איבערגענומען, האט עס גוט איבערגענומען, האט עס גוט געפירט, און האט אנגעהויבן צו מאכן דרשות יעדע וואך, און סאו דו האסט געפילט ווי דו ווי דו ביסט שוין, ס'גייט שוין פון זיך אליין. איך האב געהאט א דזשאב, איך האב נאך געמאכט די חבורות פאר די בחורים אויך, איך האב נאך געהאט א פעמילי אויך אין די זייט. דארף געדענקען אז כ'האב נאך. סייד האסל. יא. סאו. בעק טו קרבתנו. סאו וואס איז געשען צו קרבתנו עקזעקטלי? יא, סאו אונז האבן געזען אז ס'איז דא א דימענד. און יעצט וואנס אונז זענען געווארן זייער אינטו ברענגען רעדנערס, אונז האבן אנגעהויבן אויסצוהערן אלע רעדנערס, ווער רעדט גוט, וועם קען מען ברענגען. און איין טאג זאגט מיך, איין טאג ביים לערנען זאגט מיך מיין חברותא ר' מעכי אז ס'איז דא א שבת פראדזשעקט אינספייער. וואס איז דאס? אסאך רעדנערס, א שיינע שבת, יו וואנא דזשוין? אקעי, סאו אונז האבן זיך איינגעשריבן, אונז האבן געדזשוינט אויף שבת פראדזשעקט אינספייער אין קראון פלאזא. לאמיר גיין קיין שבת אינספייער, לאמיר זעהן וואס אונז קען מיר טוהן מיט אונזער ארגאניזעישן, נו. אונז האבן נאך, אונז האבן געוואלט אויפפיקן ספיקערס, אונז זענען געווען זייער אינטו אויסהערן ספיקערס. ווייל זיי האבן דאך געהייערט יעדן טאג ספיקערס פאר זייער ליל סאו ס'איז שישי'ס, געווען נו. זייער אינטערסאנט פאר אונז צו עקספיריענסן דאס. עניוועי, געווען זייער א שיינע שבת, כ'האב זייער הנאה געהאט. ס'איז געקומען, די חבורה איז אנגעגאנגען, מ'האט געטראפן יא רעדנערס, נישט רעדנערס, ס'איז געפארן ווייטער. עט א יאר שפעטער, זיי האבן געמאכט די שבת נאכאמאל, פראדזשעקט אינספייער, און ר' מעכי שפירא פרעגט מיך, אברמי גיימער נאכאמאל? כ'האב שוין געמאכט רעזערוועישאנס. האב איך אים געזאגט, לאמיר מאכן די זעלבע איידיע פון דרשות, א שבת מיט דרשות פון עדיוקעישאן, אויף א אידישע, אידיש ספיקינג רעדנערס, אויף א היימישע שבת, וואס די חסידישע וועלט זאל קענען בענעפיטן פון עס. סאו דעטס ווער איט סטארטעד, און מיך געזאגט יא, פארוואס נישט? אונז האבן זיך שוין געהאלטן פראוס פון מאכן שבתים, ווייל אונז האבן שוין געמאכט צוויי מאל אין קראון פלאזא פאר דרייסיג מענטשן א שבת. סאו, יא, אונז גיימער מאכן א שבת, וואטס די ביג דיעל? מאך א שבת, אקעי. איין טאג האט מיך קום לאמיר גיין צו א גרעפיק דיזיין, א מארקעטינג, מאך א נאמען, א לאגא. ער זאגט מיך איך האב שוין א נאמען, קרבתנו. זאג ביסט זיכער? זייער א פאני נאמען. זאגט ער ניין, קרבתנו, איך וויל א פאני נאמען. אקעי, געגאנגען צו דאס, מ'האט געמאכט צו א דיזיינער, מ'האט געמאכט א לאגא, אקעי, אונז האבן א לאגא, אונז האבן א נאמען, וואטס נעקסט? יעצט גיימער זוכן א האטעל. יא. גיימער זוכן מענטשן. סאו, מ'דארף זוכן רעדנערס, מענטשן, קעיטערער, די האטעל האבן אונז געוואוסט, און די האטעל אונז האבן געמאכט, אונז קען מען שוין קראון פלאזא, אונז קען מען די פלאץ אין קאנעטיקוט. און רעדנערס האבן ענק אויך געקענט, ניין? נאכנישט אויף אזא מין, א ווי קען זיין דער מין רעדנער, דו דארפסט האבן. סא זיי האבן דאך געמאכט צוויי שבתים געהאט יעדע וואך רעדנערס. אבער ווען דו נעמסט א גרויסן דאס מוזטו. זיי האבן געדארפט אויף א מער פראפעשענעל לעוועל, אונז האבן געוואלט, אונז האבן, ס'איז דאך דא שוין שבתון'ס וואס טוען דאס, אונז וויל מיר נאר מאכן א היימישע, סאו אונז האבן געהאט זייער א, אונז האבן גערעיזט די באר זייער הויעך גלייך אין די ביגינינג וואס אונז האבן געוואלט דעליווערן פאר די עולם. אונז האבן געקאלט איין רעדנער פון ארץ ישראל ווען ער איז אוועילעבל צו קומען, און ער האט געגעבן א דעיט, און מ'האט געבוקט די האטעל. אקעי, פלעין געבוקט א האטעל מיט א רעדנער. אונז האבן איין רעדנער, אונז האבן א האטעל. יא. און מ'האט אנגעהויבן צו זוכן נאך רעדנערס. ברוך השם ווי פילד אפ א נייס ליסט, און מ'דארף נעמען רעזערוועישאנס, מ'האט אנגעהויבן מארקעטינג, באט. קודם דארף מען א phone number, so מ'האט געמאכט א phone number, און okay, נעמסט די credit card, קודם זאל לויפן א hotline. א hotline, מען דארף איינער זאל נעמען reservations, מיר געגאנגען צו א פרוי, קען מען שוין נעמען reservations? יא, okay, זי מאכן reservation team, ס'איז געווארן, ס'איז געשען. Okay. So קרבתנו האט זיך געגרינדעט. ס'האט זיך געגרינדעט יא, ס'איז געווען די ערשטע שבת, ס'איז געווען אין ספירה twenty fifteen, אונז האבן געהאט close to three hundred couples. Wow. און צוזאמען די ערשטע מאל אונז האבן גענומען אלי פרידמאן production. Catering. Catering איז געווען דעמאלטס טיבערגס, און ס'איז צוזאמגעקומען, עפעס א שבת איז געשען. ס'איז געווען זייער. 300 couples איז א number. ס'איז געווען זייער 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 א דערהויבענע שבת, זייער successful, זייער inspirational, און ס'איז נאר געווען איין זאך. Credit cards, מ'דארף באצאלן. מ'איז געבליבן מיט א לאך פון הונדערט טויזנט דאלער. הונדערט טויזנט דאלער? יא. כ'האב געמיינט דו האסט געהאט 300 couples. נו. אונז האבן געטשארדזשט דעמאלטס six ninety א couple. און וויפיל האסטו expected? אונז האבן געוואוסט וויפיל ס'קאסט אזא זאך? אונז האבן גארנישט געוואוסט. אונז האבן געמאכט א וואס איז געווען שבת. ענקער חשבון וויפיל מענטשן זאלן קומען? נישט געווען קיין חשבון. אונז האבן גארנישט געוואוסט. So וואס איז געווען די point? סתם אז זאל זיין די מ'גייט זעלבע עס זאך מאכן א פאר פאקט. חסידים. מ'גייט עס דורכברעכן. מ'גייט מאכן א פאקט. מ'גייט מאכן א שבת קרבתנו. Wow. Looking back, ניין ס'האט נישט געמאכט קיין sense. Okay. Wow. מ'האט געטרייט צו fundraise ן נאכדעם, נישט געגאנגען, יא געגאנגען. שוין, ס'איז אדורך אפאר צוויי דריי חדשים און די vendors זענען געווען שולדיג געלט, האבן אנגעמוטשעט. So אונז האבן decided, you know what? ווילסט באקומען געצאלט איך מאך נאך א שבת קום. לאמיר מאכן נאך א שבת, די מאל וועט מען. מאכן סאך גרעסער. מאכן געלט יא, און מ'וועט cover ן. די פריערדיגע שבת? יא. און אויב נישט, okay, so מ'האט געקענט דרייען א האלבע יאר חובות, so at least לאמיר אפצאלן דאס און דרייען די נעקסטע האלבע יאר. Let's figure it out. יא יא. So מ'האט געמאכט, מ'האט געמאכט א צווייטע שבת. און ברוך השם ס'איז געווען א גוטע, ס'האט זיך איינגעשריבן מענטשן. ס'איז נאר געבליבן א לאך פון אכציג טויזנט דאלער. אה, נאר נאר אכציג? יא. So דו האלטסט יעצט הונדערט אכציג טויזנט דאלער צוויי שבתים אריין קרבתנו און דו ביסט מסודר. ס'איז נאר איין פראבלעם חינוך. גארנישט, ס'איז זייער successful שבתים. געוואלדיג איז וואס גאס, נו. יא, ווייל די מ'האט אויפגעטון דא, איז געווען זייער successful, so געלט וואס די. וואס איז געלט? יא, וואס איז די purpose, מ'האט נישט געעפנט פאר א ביזנעס, מ'האט עס געעפנט אויפצוטון, so דאס איז געווען mission accomplished. ס'איז געווען successful? יא. Wow. זאלן זיי די credit card מענטשן רעדן איינער צום צווייטן. Exactly, וואס ווילסטו פון מיר? גארנישט. ביי די צווייטע שבת האבן אונז געהאט יואלי לעבאוויטש. אה, okay. די famous famous popular video וואס איז ארומגעפארן, יא יא. פון זיין life story. זיין life story. ווייסט מיין פערזענליכע היסטאריע וויי. וואס דאס האט געמאכט א earthquake אין די גאנצע וועלט. דאס איז געווארן, דאס האט מען געוואטשט איבעראל, יעדער האט דאס געהערט, יעדער ווייסט פון אים, דאס האט געמאכט הונדערטער families וואס דאס האט געמאכט, דאס האט געווען א game changer דארטן, און ס'האט אויפגעטון זייער אסאך, און ס'האט געלייגט קרבתנו זייער שטארק אין spot, וואס דער קרבתנו, ס'האט געווארן אז קרבתנו איז עפעס א שבת פאר גע'גט'ע מענטשן, עפעס געווארן, קודם האט יעדער געוואוסט פון קרבתנו, מ'האט נאר געמיינט ס'איז פאר גע'גט'ע מענטשן. Wow, so אפילו מיט הונדערט אכציג טויזנט דאלער אין חובות, but. Exposure, יא. דאס איז געווען נישט נארמאל די ווידעא, ס'איז געווען. די אויפטוה פון דעם איז אז מענטשן האבן אנגעהויבן צו קוקן וואס קרבתנו, מ'איז געגאנגען אויף תורה Anytime, און אלע דרשות זענען recorded, אלעס וואס איז נישט שבת, פרייטאג, מוצאי שבת, זונטאג, מענטשן האבן אנגעהויבן צו הערן דרשות, ס'איז געווארן, ס'איז געווארן, ס'האט אנגעהויבן צו זיין א movement. שפעטער ביי די time מ'האט געמאכט די דריטע שבת האט מען שוין ברוך השם מ'האט גע ס'איז געווען full house ס'איז נישט געווען קיין rooms available ס'איז געווען א waiting list און מ'האט געקענט אפצאלן די חובות און since then זאכן געפארן. ס'פארט ברוך השם. יא, איינמאל מאכט מען איינמאל cover ט מען פון לעצטע מאל. ווי אפט מאכט מען א שבת? Officially מאך officially, גארנישט איז official but מען מאכט איינס ווינטער און איינס זומער, ס'הייסט ספירה, ספירה מיט מיט חשוון, און מ'האט שוין געמאכט אויך דריי יאר. איך געדענק איך האב געזען איינס נאכן צווייטן. ס'איז געווען זייער successful און ס'איז געווען א לאנגע waiting list וואס הייסט פאר זאלן מענטשן וואס זיי זיך דערמאנט די לעצטע מינוט לאמיר מאכן נאך איינס פאר זיי. דארף מאכן איינס אין זומער ווען די קינדער זענען אין קעמפ. יעדע שבת איז די זעלבע גרויס אדער אמאל מאכסטו א גרויס אמאל מאכסטו א קליינע? שבת איז אן קיין קינדער so. איינע פון די שווערע challenges פאר מענטשן איז צו טרעפן וואו צו לייגן אלע קינדער. אין די זומער איז עס נאך שווערער ווען האלב פון די neighbors friends און relatives זענען upstate איז נאך שווערער פאר מענטשן צו טרעפן וואו צו לייגן די קינדער פאר שבת. אבער ס'איז דא זייער אסאך פון די מענטשן וואס קענען נישט קומען דורכן יאר, איך האלט זאלסט consider ן. So קרבתנו איז אייביג גרויסע שבתים אדער איז דא אמאל ענק זאגן okay אונז גיימער מאכן נאך א קליינע שבת ערגעץ אינמיטן די יאר? ניין, so ווען אונז מאכט מיר איינס נאך די אנדערע ווייל אונז די מענטשן זענען אויף די waiting list איז עס usually א קלענערע שבת. But ברוך השם we're always sold out. Wow. און ווי סאך ווי סאך האלט מען שוין ביי וועלכע number? איך געדענק ענק האבן געהאט די צענטע recently, ניין? לעצטע יאר? די פערצנטע געווען, יא. די פערצנטע? איך געדענק ס'איז געווען די צענטע שבת קרבתנו, איז עס שוין געווען ווי לאנג צוריק? זייט דעם איז געווען נאך פיר. Wow. יא. Wow. מ'האט שוין געמאכט פערצן און אונז האבן שוין א date פאר די פופצנטע און מ'גרייט זיך שוין. ווען? מ'מעג זאגן אדער ס'איז נאך א שבת secret? וירא. אה, ווינטער, אנהייב ווינטער. די English date איז? אונז קען מען נישט די זאכן. אונז זעמיר נאך חסידישע שבת, ס'איז אלעס. יא, אלעס איז היימיש. Anyway, so so קרבתנו, wow, so דו האסט אנגעהויבן דיין גאנצע זאך plain פארן איינער איז צוגעקומען צו דיר בשעת'ן האבן א חברותא, גיי העלף ארויס די צוויי חברה, און פון דארט איז עס זיך צעוואקסן, האסט געמאכט שבתים פאר זיי, איז עס געגאנגען צו קרבתנו. יא, again, דארף זאגן נאכאמאל אז ס'איז נישט געווען מיך אליינס, ס'איז מיט מעכי שפירא, מיין חברותא, וואס so ווער ווער איז געווען, דו ביסט די co-founder right? So ווער איז געווען די founder, וועמענס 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 ארבעט איז געלעגן אונטער די גאנצע קרבתנו? ס'איז געווען זייער אסאך מענטשן involved, especially אין די beginning, by now it's more simple, by now איז דא מעכי שפירא איז CEO as we say, ס'דא ר' לעזער גראסמאן ער ברענגט communicate ער ברענגט די speakers, איך מאך more or less די program די schedule און that's all. אין beginning האסטו נישט געהאט מענטשן? ס'דא די ס'דא די logistics, א אינגערמאן וואס נעמט קער פון logistics, פון signs און דאס, ס'דא א א staff פון פרויען וואס נעמען קער פון reservations, זייער געטריי, יעדע איינע איז fully dedicated לשם שמים, און it's not easy ווייל ס'נעמט אסאך שעות און יעדע איינע, ס'נישט דא קיינער אויף payroll אין קרבתנו, קיינער מאכט נישט קיין געלט דא, יעדער איז volunteer, און יעדער טוט לשם שמים, און ס'איז amazing צו האבן א גוטע team צוזאמען וואס ארבעט, it's now it's nothing is like easy but ס'איז ס'פארט שוין. ס'פארט more or less א סיסטעם, again מ'דארף יעדעס מאל טרעפן גוטע רעדנערס, מ'דארף יעדעס מאל מאכן א אינטערסאנטע program, ס'זאל זיין גוט, די program גייט אריין אין זייער סאך קאפ, וועלכע רעדנער זאל רעדן ווען, ס'דארף זיין יעדעס מאל אידיש speaking און English speaking נייע רעדנערס, נייע ideas. כ'קען נישט לייגן א נייע רעדנער וואס האט קיינמאל נישט גערעדט וואס גייט יעצט ערשט מאל רעדן, זאל רעדן די זעלבע צייט ווי אויף מרדכי מלאך גייט רעדן, ווייל ער גייט זיין אן קיין מענטשן אין זיין room. So ס'איז דא זייער אסאך technicalities וואס גייען אריין אין דעם, זייער אסאך. אויפצוסעטן וואס זאל זיין ווען. למשל אז אונז טרייען מיר אז ס'איז דא אכט ballrooms דארטן, אז יעדער רעדנער ווער עס מיין רעדט זאל רעדן אין א אנדערע ballroom, just צו מאכן אינטערעסאנט די זאך, יעצט נישט דאס. אין case איינער פרעגט דיך, October twenty three. October twenty three. הערסט? Okay. איך וויל וויסן אזוי, איך וויל וויסן פאר דו האסט אנגעהויבן די ערשטע שבת, יא? דו ביסט געווען אויפן mission עס צו מאכן, דו האסט נישט באקומען like זייער אסאך heat, האלא דאס איז נאך קיינמאל נישט געווען דא, ס'איז אפשר א ס'געווען פראבלעם. קליין קיינער נישט געוויסט, פון ווי זאל מען וויסן? ס'איז געווען heat, אזוי ווי יעדע גוטע זאך וואס מען טוט, ס'איז part of the package, ס'קומט מיט. דו האסט נישט געפילט at some point איך דארף עס מאכן but. אונז האבן געהאט full backing פון דעת תורה, פון רבנים וואס האבן discussed מיט זיי, און we knew we're on the right track. און יעצט זעט יעדער איין, איך מיין אונז האלט מיר שוין נאך פערצן. הונדרעט פראצענט, אונז האלט מיר היינט ביי א stage ווי דיינים און רבנים שיקן couples צו קרבתנו שבת, און זאגן פאר מענטשן, you know, איך מיין פאר דאס איז שטארק הנאה פון דארטן, און אונז האבן אונזער ועד הרבנים וואס אונז discuss מיר יעדע זאך מיט זיי, so אין that point we know we're doing the right thing. וואס איז די חילוק צווישן קרבתנו און שלשלת? שלשלת, שלשלת איז א נייע זאך, שלשלת איז א נייע זאך וואס איז יעצט אין די making. ס'האט שוין געלאונטשט? ניין, מ'האט עס נאכנישט advertised ערגעץ, ס'איז שוין דא אויף תורה עניטיים. Okay. But קיינער ווייסט נאכנישט פון דעם. מורי ורבותי, latest talks, שטעלט אייך פאר שלשלת. So ר' מעכי שפירא. האט געבאדערט א זאך אז ס'איז דא א אידישע זאך וואס הייסט מעביר סדרה זיין. וואס מיינט דאס? סאו סאו דאס איז א זאך וואס unfortunately אין די חסידישע וועלט בעיקר it's a dying product עס איז נישט עס איז א endangered species ס'איז נישט דא זייער ווייניג מענטשן קענען היינט טראפן און מעביר סדרה זיין וואס שטייט אין די הלכה אז מ'איז מחיוב צו טון איז א dying זאך. ס'דא אין די ליטווישע וועלט איז אביסל מער דא ווייל at least זיי קענען די טראפן ווייל יעדער בחור ליינט דארטן ביי זיין בר מצוה די די הפטורה. יא so זיי קענען די טראפן די ספרדים אויך by the way. יא so אין אסאך חסידישע חדרים לערנט מען בכלל נישט אויס קיין טראפן א יונגל האט נישט פון ווי צו קענען טראפן אפילו אויב ער וויל. אויב ער גייט ס'דא ס'דא programs. איך אין חדר האב איך געהאט רעבעס האבן אויסגעלערנט די טראפן מ'האט געהאט געזינגען די איך האב אויך גאנצע געהאט. טראפ. ער רעדט פון היינט. וואט? שוין, איך מיין מ'לערנט עס אין חדר, נישט ניין? אלס קינד. איך ווייס נישט, I don't know. איך האב קינדער אין מוסדות און זיי, מ'האט נאך קיינמאל נישט גערעדט סיי וועגן א זאך פון דאס הייסט טראפן. איך ווייס פון מיך, איך personally האב געהאט אפאר רעבעס האבן געטון, איך האב געהאט פרייטאג איז געווען אייביג די טאג וואס זייער אסאך רעבעס האבן געמאכט מיט די קינדער, געקומען פרייטאג אין חדר אנגעהויבן לערנען איך ווייס א האלבע שעה, נאכדעם איז געווען מעביר סדרה זיין, so. ווען כ'בין אין ישיבה האט מען געמוזט מעביר סדרה זיין מיט די תפילין, מ'האט נישט געטארט גיין פאר פרישטאג פאר מ'ענדיגט, און אויב האט מען געענדיגט צו שנעל האט דער משגיח געזאגט דו דארפסט זאגן נאכאמאל ס'קען נישט זיין האסט געזאגט. okay. so דאס האט, דאס קען זיין עס האט אויך צוגעגעבן אסאך צו די idea פארוואס מעביר סדרה זיין איז א זאך וואס איז א dying product. so ר' מעכי שפירא האט decided ער גייט עס נעמען פאר א פראדזשעקט און ער גייט צוריק אריינברענגען א געשמאק אין דעם און עס אויפבויען פאר קינדער פאר בחורים פאר אינגעלייט. by the way פאר דו גייסט ווייטער, איך האב אמאל געהאט געהערט, כ'דענק נישט פון וועם, עפעס א גרויסע בעל דרשן, כ'דענק אמת'דיג נישט ווער ס'איז געווען, כ'האב, כ'טריי מיך צו דערמאנען but I don't know, basically וואס ער האט געזאגט, אפשר אייזענבערג פון סקווער, ער האט געזאגט אז זיין טאטע פלעגט אים אייביג force ן, any זאך וואס ער האט געדארפט ווערן גע punish ט איז געווען זאגן קאפיטלעך תהלים, so אייביג האט ער געדארפט זאגן קאפיטלעך תהלים, דאס איז געווען זיין punishment, ער זאגט עד היום הזה האט ער א פיינטשאפט צו תהלים, ער קען נישט, ס'איז א זאך וואס ער איז געווארן גע forced צו טון, ווייסט וואס כ'מיין? כ'האב נישט ליב די phrase פיינטשאפט but ער האט עס געזאגט אין פאבליק. ס'מאכט א distance יא. so any זאך וואס וועגן דעם ווען ס'קומט צו לערנען זייער אסאך קינדער וואס זענען געווארן גע forced אז זיי מוזען לערנען it's not a good memory. יא, so מענטשן באקומען trauma. subconsciously ווערט עס זייער, מ'ווערט זייער despised פון עס. so די idea פון שלשלת איז צו צוריק ברענגען און מסביר זיין פאר מענטשן, אויסלערנען טראפן, מעביר סדרה זיין און מאכן א געשמאקע. דרשות פון דעם און מאכן programs פון דעם. so אונז האבן אפאר ideas, איין idea איז first of all א בעל קורא וואס זייער א גוטע בעל קורא הייסט רבי אהרן פארגעס, ממש א זיסע בעל קורא זיין קול כ'האב אים זייער ליב צו הערן ליינען, so ער לייגט ער ליינט אפ די גאנצע פרשה מיט די טראפן און נאכדעם זאגט ער די גאנצע תרגום. מען זאגט די גאנצע תרגום מיט די טראפן? תרגום האט טראפן? כ'ווייס נישט. מען ליינט די גאנצע תרגום? ביי ענקער חדר פלעגט מען לערנען רשי מיט די טראפן? ניין. קיינמאל נישט? Wow. רשי איז געקומען מיט פעטש. דאס גייט מיט טראפן. anyway, so ער זאגט אפ די גאנצע גאנצע זאך. די idea איז צו קומען basically, די idea פון ארי אבראמאוויטש, אז קינדער זאלן קענען מיטזאגן. זאלן האבן ווי די source עס אויסהערן. קענען מיטזאגן די הפטורה, די פרשה מיט די טראפן. אויב איינער וויל מעביר סדרה זיין מיט עס איז געשמאק, ס'איז א ניגון. happens to be מעכי שפירא האט געטראפן געהאט א conversation מיט צוויי גרויסע therapists וואס זיי האבן געזאגט אז אויב גייען קינדער קינדער וואס זענען מעביר סדרה יעדע וואך, חוץ פון וואס ס'איז musical therapy פאר קינדער וואס קען solve ן אסאך אנדערע therapies, איז עס enhanced עס זייער שטארק ווען מען לערנט גמרא איז עס אסאך גרינגער ווייל מען לערנט מען ווערט באהאווענט אין די אראמישע שפראך. so מען הייבט אן צו מאכן אויך sense ווייל האסט ווי צו match ן ווייל דו ווייסט וואס טייטש וידבר און דו זעסט עס שטייט אין תרגום וימלל. באקומסט א connection צווישן די צוויי ווערטער. דו הייבסט אן צו קענען אליינס טייטשן אביסל אראמישע ווערטער. so עס האט זייער עס האט א גרעסערע עפעקט ווי just מעביר סדרה זיין אין די חיוב פון מעביר סדרה. דער therapist איז מעביר סדרה יעדע וואך? ער איז א ליטווישער, איך גלייב אז יא. איך האב פונקט היינט צופרי גערעדט אין בית מדרש, די fact. אז any problem וואס איז היינט געווארן מיט א קינד האט א נאמען, א three digit name, OCD, KGB, FDR, HIJ, איך ווייס נישט וואס, יעדע זאך האט שוין היינט א נאמען, אמאל איז עס געווען ער דארף צוויי פראסקעס. וועלכע איז בעסער? איך ווייס נישט. חילו, דו גייסט דארפן גיין פאר קרבתנו שבת. איך גיי גיין שלשלת. so, די idea פון איז, קינדער זאלן קענען, זאל קענען אוועקזעצן א קלאס פון קינדער, אנצינדן די recordings, ס'איז אויף תורה any time שוין, און זיי זאלן קענען מעביר סדרה זיין מיט דעם, זיך אויסלערנען די איך האלט ס'איז א מורא'דיגע זאך, ווייל זייער אסאך מענטשן, ווען ס'קומט צו, לאמיר זאגן, פורים, לייענען די מגילה, ס'דא זייער אסאך מענטשן וואס קענען נישט לייענען בכלל, but מגילה קענען זיי לייענען. וואס איז פשט? ווייל מגילה האט שיינע תנועות, ווען דו ליינסט עס, דו קענסט יעדע ווארט פון אויסענווענדיג because פאר דיך איז עס א ניגון. נישט, דו קענסט נישט necessarily די טראפן, but דו האסט געהערט. ס'דא אזא סאך מענטשן וואס ליינען נאר די ויבוא המן. ניין, ס'האט נאך א, ס'האט א עכטע תירוץ. It's a story. וואס איז די מגילה? א מעשה. וואס איז די חומש? חומש איז נישט קיין story. נו וואס דען? חומש איז נישט קיין מעשה. Sure. אזוי? ארור ראשון ארור איז א מעשה? דאס איז נישט קיין מעשה. דאס איז אויך נישט קיין ווערטער. Two thirds of די חומש איז נישט קיין story. בראשית שמות איז full fledged story. Okay. Two thirds איז נישט קיין חומש. ויקרא איז פונקט ווייל ס'איז פורים פסח ס'איז אזא צושאסענע זאך anyways. קליינע פרשה איז פונקט גוט אויסגעשטעלט דאס. סאו איך זאג די מגילה איז א מעשה ס'איז א אינטערעסאנטע און. במדבר האט שוין צוריק מעשה. א וואס? במדבר האט שוין צוריק מעשה. מ'קען מחולק זיין יא. שוין. בקיצור די פאקט פון טראפן פון מגילה לויפט וויאזוי די מעשה איז געשען, אז דו הערסט עס אויס. ס'דערציילט, ס'דערציילט דיר א מעשה, ס'ברענגט דיך אריין אין דראמא, און ס'דערציילט דיר א מעשה, so דו דו האסט א זאך צו וואס צו relate ען. זיצן אין חומש נאכדעם וואס דו האסט געהאט דיין קאקאש cake מיט דיין מילך, האסט יעצט געענדיגט, דו טארסט אברהם האט נישט, ארויסגעגעבן מיט ביז די נאך דו תורה. ענדיגסט מעביר סדרה זיין טארסטו נישט ס'נישט עסן. קיין פראבלעם, but ס'איז דאס, און דער טאטע וואס האט יעצט געמאכט קידוש אינדרויסן קומט אריין און דאס און ער האקט דעם זון. So דאס קינד האט נישט אזא פריינטשאפט צום חומש ווי ער האט א פריינטשאפט צום מגילה. און נאך א זאך, חומש איז א זאך וואס ער האט שוין א גאנצע וואך געלערנט אין חדר יעדן טאג, און ער האט מסתם געכאפט צוויי דריי פראסקעס דורך די וואך. נישט אלע רעבעס פראסקענען. פראסקעס מיינט נישט קיין פאטש. היינט שוין אויך נישט, היינט שוין נישט. פראסקעס מיינט נישט קיין פאטש. פראשקעס, פראסקעס קען זיין אסאך מאל בדברים סאך ערגער ווי די ווי די physical פאטש. נו, עס שטייט אזוי אין חומש. מגילה. האסט עס געלערנט אין חומש? מגילה ווייז מיר וועלכע יאר האט מען געלערנט די מגילה אין חדר? נישט געלערנט קיין מגילה. מ'האט געלערנט א שטיקל, אפאר יא שטיקלעך. געלערנט א שטיקעלע. ס'איז אייביג אינטערעסאנט. האסט נישט פיינט, האסט נישט פיינט געהאט. און אויב דער רבי. Was told, איז געווען א אינטערעסאנטע מעשה. און אויב דער רבי קען נאך צולייגן אביסל מדרשים. Exactly. איז געווען א אינטערעסאנטע דאס. So חומש. ניין but איך רעד די פאקט אז מענטשן, אפילו טאמער די האלטסט מיט די מגילה, איך רעד אז אזוי סאך מענטשן קענען actually ליינען די מגילה, איז וועגן ס'איז א א א ניגון, ס'איז א זאך וואס דו געדענקסט, ס'ליגט אין די brain און דו זינגסט עס נאך. ס'נישט אזוי ווי דו האסט געסטאדיט. אזוי ווי דו געדענקסט א גאנץ יאר די ראש השנה נוסח און דו קענסט זיך עס אונטערזינגען. די זעלבע זאך. So ווען דו מאכסט עפעס וואס די קינד קען אויסהערן, eventually גייט עס זיין א ניגון פאר אים, און ער גייט, אפילו אסאך תרגום ווערטער, אונקלוס, איז שווער ארויסצוזאגן, but ווען דו הערסט עס יענעם זאגן, just קאפיסטו וואס ער זאגט. יעצט פארשטיי איך וואס שלשלת האט מיט די זאך וואס עס גייט פלאנען צו טון. ס'איז טראפן, right? יא. So ס'איז מ'גייט לערנען, so ס'איז, איך האב געמיינט אז ס'איז א part פון קרבתנו, ס'איז א chain reaction. דאס איז געווען מיין, וואס איך האב געהאלטן ווען איך האב געזען וועגן שלשלת, איך האב געמיינט ס'איז א chain, ס'האט עפעס זאקייט. די נאמען וואס אונז האבן איך גיי געמאכט זאגן איז נאך מער, שלשלת. איך גיי זאגן נאך מער, ס'איז טראפן. רבי עקיבא האט געזען טראפן וואס פאלט אויף א שטיין, צוביסלעך איז געגאנגען ביז ס'האט דורכגעלעכערט די שטיין האט ער געזאגט אז ער קען אויכעט. Very nice. ניין? So זייער שיין. So אונז ווילן מאכן classes אויף טראפן, דרשות וועגן טראפן, פון ווי קומט די טראפן, ווער געמאכט די טראפן. So דאס גייט זיין פאר קינדער? ווער געמאכט די טראפן? עלטערן מיט קינדער? ווער געמאכט די טראפן? וואס הייסט? ווען מ'האט געשריבן די תורה משה רבינו איז געשען מיט טראפן. די זאך איז פארציילט געווארן מיט טראפן. די טראפן קומט פון יא. So דאס גייט זיין פאר עלטערן מיט קינדער? ס'איז דא קינדער, בחורים און עלטערן יא. So as of now. קודם כל איז דא איין זאך פון ס'זאל זיין א recording פון יעדע וואך פון די ליינען. מ'זאל קענען מיטזאגן. פארשטייט זיך מ'הייבט אן מיט די חסידישע הברה, eventually we wanna go over צו אנדערע הברות אויכעט. ס'דא די ספרדישע הברה, ס'דא די ליטווישע הברה. But דאס איז as of now, יעדע וואך גייט זיין uploaded. ס'איז איין יאר cycle מ'דארף עס upload ן און דאן בלייבט עס פאר אייביג. און און דאס איז א idea וואס א א רבי קען אנצינדן אין קלאס און זאגן פאר די קינדער היינט גייט מען מעביר זיין בשני, ער צינדט אן די אויפן speaker די recording און אלע קינדער זאגן עס מיט, נאכן לערנען טראפן, מען וויל רעדן וועגן טראפן, אויסלערנען טראפן, ס'איז דא idea פון מאכן אזוי ווי ס'איז דא חברת תהלים אזוי ווי ס'איז דא אבות ובנים, מאכן אין שולן groups פון מעביר סדרה זיין, מיט prizes, מיט דאס איז א programs. מורא'דיגע מורא'דיגע זאך, wow. און וועמענס ideas זענען דאס געווען? דאס איז מעכי שפירא'ס ideas. Wow, און דו ביסט דא נאך א זאך צו implement ן ביי כלל ישראל. צו העלפן אביסל, כ'העלף מיר ארויס אביסל. Wow, זייער שיין. יעצט א step ווייטער, דו ביסט אויך געווען, און ביסט נאך אלץ, פון די Traveling חסידים. ווי קומסטו אן צו די Traveling חסידים? פארוואס זאלסטו וועלן אוועקגיין שבתים פון דערהיים? א מינוט, וואס איז Traveling חסידים? Okay, so Traveling חסידים איז א group פון 65 בערך families, volunteer families, founded געווארן דורך Rabbi אריה משה רויט פון מאנסי צוזאמען מיט ר' אלי בינעט פון מאנסי, מיט נאך אפאר אינגעלייט. וואס מען גייט ארום צו communities וואס communities וואס invite ן שוין חסידים זיי call ן אן אז זאל מען קומען און מען מאכט א שבתון מיט די קהילה אזעלכע remote communities און וואס אדער איז עס א אש center וואס ער deal ט מיט בעל תשובות מיט פרייע מענטשן און ער וויל מאכן א exciting שבת, אדער איז עס א community ווי אזא Young Israel ערגעץ ווי ס'איז אפאר אלטע זיידעס און ער וויל עס אויפלעבן די אינגע מענטשן קומען ער וויל עס מאכן exciting ער מאכט א שבת ער וויל זיין עפעס לעבעדיג so מ'קומט אויף שבת. ס'איז all over by the way all over די United States. United States, ס'איז שוין דא אויך אין קאנאדע, און ס'איז שוין דא TC UK. TC איז Traveling חסידים. Traveling חסידים אין לאנדאן. אין לאנדאן. אין United Kingdom. יא. Wow, so עס איז אנדערע groups אדער דו פארסט אריבער אמאל צו קאנאדע פאר א שבת? By now איז שוין דא גענוג חברה אין קאנאדע, מען דארף שוין נישט, but ס'מאכט זיך נאך אז Canadians קומען צו א, sometimes זיי ווילן join ען די American group צו. So זיי combine ען צוויי אנדערע פלעצער אין איין פלאץ. But ווי לאנג ווי לאנג איז Traveling חסידים אפען און ווען האסטו גע join ט די organization? Traveling חסידים איז אפען since כ'מיין 2010. Okay, און ווען האסטו גע join ט די organization און ווי אזוי? איך האב די ערשטע מאל גע join ט Traveling חסידים, די ערשטע מאל איך בין געפארן אויף א שבת איז געווען אין twenty sixteen אדער twenty seventeen, for some reason בין איך געווען constantly אין touch, אויך רבי משה רויט איז א speaker so כ'האב ליב געהאט זיין דרשות, so I related סתם אזוי געווען connected צו אים? ער האט געמאכט א שבת איינמאל פאר אלע volunteers און ער האט מיך invited און ער האט מיך גאנצע צייט געפרעגט ווען קומסטו פאר א שבת I wanna have you ביי א שבת. האסט געפרעגט דיין ווייב? מיין ווייב האט פארשטייט זיך ווי גייט מען ווי שטייט מען איין ווי עסט מען ווי מען פארט ארויס מען גייט קיין באפעלא אויף שבת מען וואס ווי דעטרויט מיניאפאליס דאלאס ווי. זיי מסביר וואס דו טוסט. יא. So מיין ווייב האט נישט געווען excited about די idea זי האט נישט געוואלט אזוי שטארק. איינמאל האט ער מיך געבעטן, ער האט א שבת אין באפעלא פאר students פון, די אידישע students פון University of Buffalo. כ'מיין ס'איז די גרעסטע university אין United States, כ'בין נישט זיכער. דאס ווייס איך נישט. University of Buffalo, UB רופן זיי עס, און דארט איז געווען א ראביי פון אש, און ער האט געהאט א גאנץ יאר ער געהאט דארטן געדינגען א אפיס אין די campus, און ער גע try ט צו מאכן קירוב מיט די חברה דארטן. גאר גאון פון ענק. און ער האט invited Traveling חסידים, so at some point, איינע פון די, ס'איז נישט געווען די ערשטע יאר וואס ער האט invited Traveling חסידים ווען איך האב גע join ט, so Rabbi רויט האט מיך אנגע call ט און געפרעגט צו איך קען קומען צו באפעלא, so כ'האב אים געפרעגט צו איך קען קומען מיט. מיין ברודער. ניסן? יא. און ער said yes. So זענען מיר געפארן אויף באפלא, אונז זענען דעמאלטס נאך געווען אליינס אין ביזנעס אין רינגל ענד קאמפאני, רינגל ענד קאו איז נאך דעמאלטס געווען אין די אין די baby stages, און אונז האבן נאך געארבעט אליינס, האבן נאך נישט געהאט קיין טיעם. האסט שוין געהאט א customer, די ערשטע customer? Customers האב איך שוין געהאט quite a few, און אונז האבן געארבעט אליינס. נאכט און טאג? נאכט און טאג צו קענען נאכיאגן אלעס. האסט שוין געהאט employees אדער איז נאר געווען ענק צוויי? ניין, אונז צוויי. So אונז זענען געזעצן אין אפיס א גאנץ דאנערשטאג נאכט, מען האט געארבעט. דעמאלטס האסטו נישט געהאט די ליל שישי'ס פאר די בחורים? ניין, דעמאלטס האב איך שוין נישט געהאט די ליל שישי'ס. אה, דעמאלטס האסטו שוין געהאט איבערגעגעבן פאר. ניין, די ליל שישי'ס at some point, די עולם, ס'האט געסטאפט at some point. דו זאגסט דו האסט עס איבערגעגעבן פאר. יעצט איז געווען די, יעצט איז געווען די דרשות. אה. ס'איז געווען די דרשות פאר אינגעלייט. אה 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 okay, so so דעמאלטס ביסטו געזעצן ביינאכט ליל שישי ענדיגן מיט דיין ברודער וואס? אין אפיס ארבעט, און אונז זעמער ארויסגעפארן פארטאגס, זעמער אונז ארויסגעפארן קיין באפעלא, זיבן אהאלב שעה, כ'געדענק ביז יעצט נישט גארנישט פון די וועג, איך געדענק נאר אז כ'האב געטרינקען פייוו האוער ענערדזשיס, coffees, קאוק, רעד בול, חוץ פון דעם געדענק איך גארנישט, יעדע gas station האב איך געסטאפט און געמאכט א coffee. איך קום אן קיין באפעלא, א געהארגעטע, און איך קום ארויס פון די קאר און די idea קודם כל, די קאנצעפט אז דו זעצט דיך אריין אין קאר, דו פארסט ארויס, דו ווייסט נישט וואו דו גייסט שלאפן, וואו דו גייסט עסן, וואו דו גייסט דאווענען, ביי וועם און ביי וואס, גארנישט. ס'איז נישט געווען organized פארדעם מיט די group? די ראביי איז עס מסדר. אה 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 אה. אונז באקומען א address. אנקומען צו א פלאץ. א address, that's it. רוב מאל איז עס אפילו נישט די address ווי מ'שטייט איין, די address פון די שול אדער פון די ראביי'ס הויז, און קומסט אן דארט און ער זאגט דיך אה. פון דארט דארפסטו גיין פון זיבן מינוט אוועק. דו הייסט רינגל, דיין address איז דארטן. לאמיך call ן צו זענען אינדערהיים, יא okay, קענסט יעצט גיין. So. דו רוקסט דיך אריין. איך קום אן קיין באפעלא, איך קלאפ אויפן טיר, און יא, ער מאכט אויף די טיר, די host, און אה, איר זענט טרעוול חסידים? יא, אה, זייער שיין, קום אריין, ער מאכט אויף א טיר, ער ווייזט אונז, דא איז ענקער room. איך קוק, okay, steps אראפ אין די basement, א גרויסע play room, צוויי folding beds אינמיטן אויף די. די light פון די steps, ווי די steps איז געארבעט. עס איז געהאנגען די wire אויף וואס ס' connect ט די bulb. אינמיטן די room ליגט צוויי folding beds. צוויי folding beds, okay. יא, איך פרעג אים. אינמיטן א basement? יא, איך עפן איך עפן אלע closets, איך זוך א toilet. אלעס איז toy closets. איך פרעג אים ווי דא א shower, ווייזט ער מיך, יא קום אויבן, קענסט זיצן אויבן. ס'איז מיר געווארן גוט, איך מאך א shower אויבן, איך האב שוין מיך געגוגלט ווי דא א מקווה אין באפעלא, געטראפן מקווה באפעלא, בין אהינגעפארן, שטייט א phone number פאר די, מ'קען call ן פאר די number lock, איז דא אזא שיינע מקווה פון. שיינע מקווה, נאך די קומסט אריין די ערשטע טיר שטייט א sign no shoes beyond this point, מ'דארף אויסטון די שיך. יא יא, כ'בין דארט געווען אמאל. זאל נישט ווערן muddy. און ביי די סאטמאר מקווה שטייט ספרים בור. נו. און ס'איז געווען א מורא'דיגע שבת, פרייע students וואס האבן נישט קיין אהנונג פון אידישקייט, און וויפיל חברה דו טאנצט און דו זינגסט מיט זיי, ס'איז amazing, ס'איז amazing. וויפיל חברה קומט פון Traveling חסידים? יעדע שבת קומען פינף אדער זעקס families. אה. Okay, so ענק ענק דרייען איבער די שבת און ענק מאכן די גאנצע. ס'הייבט זיך אן מיט פאר קבלת שבת א קומזיץ, מען מאכט א קארלעבאך קבלת שבת, מען טאנצט, מען זינגט, די סעודה איז יעדער איינער געגאנגען עסן ביי די host, but געדארפט מיטנעמען אפאר students און פירן די סעודה דארטן, און נאכדעם שבת צופרי, נאכדעם קומט מען צוריק אין שול פאר עונג. און דארטן ביי די students איז עס פיינע עונג, ס'איז דא אסאך אלקאהאל און זיי ווערן זייער connected. בגילופין? נישט בגילופין, ס'איט breaks די barriers, זיי ווערן אפען, זיי נעמען זיך אונטער זאכן which I would say די majority of it they keep up with. זאג דיך אז די גייסט אסאך מאל צו אש, אש נעמט דיך care פון די מענטשן. But דאס איז א זיי ווערן inspired צו זיין זיי זיי נעמען זיך אונטער לייגן תפילין אדער לערנען אדער Oh wow. So פון איין שבת פון איין שבת קען ארויסקומען אסאך גוטס פון just קומען פאר שבתים. יעדע שבת וואס אונז האבן געהאט מיט אין באפעלא מיט די students פון איז יעדעס מאל at least איין student געפארן לערנען אין ישיבה נאכדעם. Wow. Actually ווען כ'האב אריינגעוואקט דא האט מיך געקאלט א בחור ער הייסט זכריה זעק, איך האב אים געטראפן די ערשטע מאל completely פריי אין באפעלאו, פון גארנישט געוואוסט, zero, זיין טאטע האט וואוינט אין סטעטן איילענד, ער own ט די valet parking פון עטרת חיים מיט די KRM, און גארנישט געוואוסט. און ער איז היינט א full fledged חבדסקער בחור, ער לערנט יעצט אין ישיבה אין מאריסטאון, ער האט מיך יעצט געקאלט צו ער קען קומען אויף שבת מיט צוויי friends ווייל זיי האבן off אין ישיבה, ער איז געקומען צו מיך פאר צוויי יאר צוריק מיין איך, איז ער געקומען צו מיך אויף א שבת, און מיר געגאנגען אין שול, און אינמיטן וועג זאגט ער מיך אברמי אפשר קענסטו וואקן שטאטער? זאג איך אים, יא וואס, כ'האב נישט געוואקט אזוי שנעל, וואס זאגט ער, כ'האב געהאט מיין ברית יעצט מיטוואך, so כ'קען נישט וואקן שנעל. Wow! פון איין שבת, איין שבת קען טוען. So ס'איז amazing, איז א. ער טשעלענדזשט מיך שוין יעצט, פארוואס דאווענסטו מנחה נאך די שקיעה מיט. Wow! וואס, דאס איז א זאך וואס עס טוט פאר געלט אדער דאס. דאס איז גארנישט פאר געלט, ניין. דאס קאסט געלט, ס'קאסט אראפצופארן זיבן א האלב שעה mileage, לאמיר זען צו מיין calculation ארבעט. דו האסט אין דיין לעבן געטון אזוי, האסט אוועקגעבארגט דיין גאנצע געלט פאר מענטשן. אלע האבן צוריק געצאלט by the way. אלע האבן צוריק געצאלט. ביסט געגאנגען ארבעטן אין א bakery. פאר געלט. פאר געלט. נאכדעם ביסטו ארויס פון די bakery. כ'האב געארבעט קודם אין גראפטשיק פאר שלום בית. גראפטשיק פאר שלום בית, bakery פאר donuts, איך מיין פאר פרנסה. יא. נאכדעם ביסטו געגאנגען צו אדרמה געוואר ווערן וואס מיינט. אדרמה געווען אלס בחור. אה, ביסט געווען אלס בחור? אלס בחור. יא. So, נאכדעם ביסטו געעפנט דיין אייגענע ביזנעס. יא. האסט געעפנט דיין אייגענע ביזנעס, האסטו געעפנט organizations און אנגעהויבן אוועק. קרבתנו האט זיך אנגעהויבן, ניין די organizations איז שוין געווען while כ'האב געארבעט. ער זאגט בשעת ער איז געווען אין די bakery האט ער געהאט ליל שישי'ס. ס'איז מורא'דיג צו זען ווי א אינגערמאן האט גענומען זיין goal אין life אז ער גייט האבן ביי די דרייסיג א ביזנעס אדער א הויז, ער האט עס ענדערשער געמאכט דעם הויז ענדערשער די ביזנעס ווייל אזוי וועט ער האבן א הויז, נאכדעם האט ער realized אז ענדערשער וועל איך נישט מאכן דאס געלט איך זאל האבן א הויז, איך וועל מיר ענדערשער מיר בויען מיין barriers אין לעבן און ארויסהעלפן אנדערע אידן און דאס וועט מיר זיין מיין הויז. ס'איז בעסער ווי א actual הויז. איך שטעל מיך פאר האסט א הויז אויך, but. דו האסט אויסגעלאזט איין זאך, די מעביר סדרה זיין. האלט נאך אינמיטן. ס'איז האלט נאך, נאך אינמיטן? יא, ס'איז נאך נאך אין פראצעס. יא, ס'געשעט יעצט, ס'געשעט יעצט. Wow. אברומי, איך בין עכט טשעם inspired. חסידים איז זייער, איך enjoy עס זייער שטארק, די פאקט אז איך פאר, איך זעץ מיך אריין אין קאר, איך האב נישט קיין אהנונג ווי איך קום אן, געפארן, געפלויגן קיין דיטרויט, ערשט דיטרויט האט געמאכט א שבת, און דער רבי זאגט מיך אז דיין host איז א dentist, און די ווייב ארבעט אויכעט, און זיי קומען אהיים ממש פאר די זמן, so ביז די זמן איז צו זיין ביי מיין הויז. איך בין געפלויגן מיט מיין קינדער, מיין גאנצע family. וואו, מ'קען מיטברענגען קינדער אויף אזא שבת? אויב איך צאל די tickets קען איך מיטפליען. יא but איך זאג זיי ווילן האבן אז דו זאלסט קומען יא זיי ווילן עכט די קינדער ווייל דאס לייגט אסאך צו. ווי אלט איז דיין עלטסטע? אה יא, דאס איז נישט קיין פראבלעם אז קינדער קומען אן צו אזא פלאץ? Eventually ווי זיי ווערן בחורים דארף מען שוין זעהן אויב ס'איז students אדער אויב ס'איז א Young Israel community, ס'איז שוין. ס'מאכט א difference וועלכע שבת ס'איז. ס'איז נישט, מ'גייט נישט סתם צו any community, ס'איז דא guidelines. ס'גייט, דאס גייט דאך ארויפגיין אויף די air, ס'גייט זיך סטאפן, ער גייט סטאפן צו גיין אין בערך אזא צוויי ארום months, ווי אלט איז דיין עלטסטע? דאס געשעט צו אלע חברה, יא, וועגן דעם דארף מען גאנץ צייט רעקרוטן נייע, ווייל ווען די families ווערן גרעסער הערט מען אויף צו גיין. Families ווערן גרעסער און די family, עס איז דא צייטן וואס א טאטע פילט ער קען שוין נישט. הונדרעט פראצענט ס'טאר נישט קומען אויף די חשבון פון די אייגענע family. דאס טאר נישט געשען. און וויאזוי האט אונז א גרויסע רבי געזאגט, זעטס זיי מקרב זיין צו ענק און נישט ענק צו זיי. יא. כ'וועל דיר זאגן נאך מער, די ס'איז דא אויך א משגיח מיט guidelines, ווי גייט מען? מען גייט נאר ווי ס'איז דא א עירוב, נאר ווי אונז קען מען האבן solid כשר'ע אויסגעהאלטענע עסן. ס'איז נישט דא אזא זאך אז מ'זאל זינגען און טאנצן אן א מחיצה. אונז קען מען סטאפן די גאנצע זאך, זאגן אז אונז קען מען נישט, אן א מחיצה קען מען אונז נישט זיין דא. Wow. So ענק ווייסן און זיי וואס ענק appreciate ן ווילן. דאס. ענק ווייסן וואס ענק ווילן, ענק קומען אן און ס'דארף שוין זיין אויפגעסעט לויט ענקע. יעדע community די רבי ווייסט ווער זענען די עכטע פרומע מענטשן, ער קען דאך זיי, ער ווייסט ווער ביי וועם מען קען גיין עסן. ווען מען קומט למשל אין דעטרויט איז א completely פרייע community, און. So ענדליך אפאר מינוט פאר די זמן, מיין host call ט אז ער איז אנגעקומען אהיים, איך זעץ מיך אריין אין קאר איך פאר אריבער צו צו מיין host, און איך קלאפ אויפן טיר, א גרויסע ברוך הבא, און מיין קינדער הייבן אן אריינצוגיין אין די הויז, און נאך איינער האט אונז מקבל פנים געווען, א גרויסע ווייסע זאך. און מיין קליינער פון צוויי יאר האט זיך דערשראקן און so איז אריינגעלאפן אין די הויז, די doggy געמיינט ער שפילט מיט אים, האט אים אנגעהויבן נאכצולויפן. אוי וויי. Anyway, so ס'איז א מורא'דיגע זאך, כ'וועל דיר זאגן, מיך, איך אליין בין געווארן invited איין שבת אין אהייאו, נישט פון traveling חסידים obviously, but איך בין געווארן invited, ס'איז געווען עפעס א ראביי פון פון ניו דזשערסי, און ער גייט כ'מיין יעדע צווייטע וואך, איז basically ער גייט יעדע חודש, ווייל יעדע צווייטע וואך switch ט ער, ער קומט יעדע חודש און די צווייטע וואך קומט א צווייטער, so זיי switch ן, יעדע צוויי וואכן קומט א צווייטער, כאפסט? So יעדע צווייטע שבת האבן זיי א שבת זיי מאכן צוזאמען, so דער ראביי האט געזוכט איין וואך מנין, ס'איז געווען זיינע חברה האבן נישט געווען available אריבערצוקומען ווייל זיי ברענגען אריבער מנין צו די פלאץ, האבן איינער פון מיינע friends געזאגט אפשר קומסטו אויף א שבת אהייאו, שוין no problem, איך האב מיטגעברענגט נאך אפאר חברים, זענען אראפגעגאנגען דארט אין אהייאו א שבת, און איך בין געווען, ס'פלעגט דארט זיין א school, און די community die down, יא, בכלל ס'איז א פלאץ ווי מענטשן move ן אוועק, so די קינדער וואוינען שוין נישט דארט, און די עלטערע חברה וואס ווילן יא היטן שבת, דא איז זייער selected חברה וואס actually היטן שבת, בין איך געווען אזוי inspired אז זענען געזעצן מענטשן וואס יו נאו זיי זעען נישט אויס ווי אונז יא, זיי זיצן אין בית מדרש און זיי שלאפן אין בית מדרש שבת ווייל זיי ווילן נישט אהיימפארן מיט זייער cars נאכן דאווענען, און דאס ס'איז א מורא'דיגע זאך ווען מ'האלט מיט אזא זאך און זיי רעדן צו דיך און זיי connect ן צו דיך און זיי זענען ערליכע אידן און זיצן און יו נאו ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך. קענסט קומען קיין וויליאמסבורג ס'דא אויך זייער מענטשן אין בארא פארק אויך, די קען גיין שומר שבת. באט זיי זעען אויס ווי מיך, וואס זאל איך טוען? דארטן אין דיטרויט איז די story געווען די סעודה בין איך האט מיר די רבי געזאגט גיי איך עסן מיט אנדערע family completely פריי ממילא די גאנצע עסן האט די רבי געברענגט, אלעס איז double sealed, און אלעס, ס'איז קומט פון א catering, אלעס איז כשר. איך האב מיך שוין געפרייט איך גיי נישט עסן די סעודה מיט א ווייסע doggy ארום מיך. איך קום אן צו די family ווי איך דארף גיין מאכן די סעודה פאר זיי, און זיי האבן געברענגט אסאך guests, friends, און איך דארף דא lead ן די meal. זיי האבן עס געמאכט אין זייער backyard, און און איך זאל נישט זעהן ווי מ'צינדט אן די light אדער יא זעהן, געבן א לעש אויס, ניין they're seeing what you doing, you know, מאך עס נישט יעצט. און איך האב געמאכט קידוש פאר זיי, און זיי האבן געזאגט מ'דארף זיך וואשן, און אלעס געדארפט מסביר זיין און זינגען. כ'הייב אן צו עסן מיין פיש, און א גרויסע שווארצע קעצי קומט ארויף אויפן טיש. יענער האט נישט קיין doggy. ער האט נישט קיין doggy. ער park ט זיך אין front פון מיך, ער געט א pull ארויס די air brake, ער קוקט אין מיין טעלער פיש און אויף מיך, מיין טעלער פיש און מיך. איך האב שוין נישט. איך האב שוין נישט געהאט קיין עסן האב איך שוין נישט געדארפט. ענדליך זיי שיקן עס אראפ, ער גייט אונטער מיין בענקל ווי טראהאכעס, ער park ט זיך אונטער מיין בענקל, איך האב מיך נישט גערירט יענע סעודה, איך האב שוין געווארט צו פילן די tickle. Do you always eat soup this way? איינמאל געווען זייער funny גראדע, ס'איז געווען זייער funny ווען סא אונז זאגט מען אייביג ווען דו זעסט אז עס קומט ווענילע חלה ווייסטו אז דא גייסטו פאסטן. עס קומט חלה מיט ווענילע און crumbs אז דו גייסט פאסטן דא. זיי האבן אנדערע concepts פון ברענגען but ענק שטעלן דיך צו קעיל מיט. ענק שטעלן נישט אליין צו ענקער עסן? ווען אונז גיימער צו א פלאץ ווי ס'איז דא היים עכטע עכטע פרומע משפחות גייען מיר צו א family עסן וואס דער רבי זאגט וועלכע families אונז קען מען גיין צו. וואס איז דאס? אה ס'איז דיין פיס, כ'האב מיר דערשראקן ס'איז א קעצי. So so אמאל קען מען באקומען פרייטאג צונאכטס פאר פיש sushi. כ'האב געוואלט עפעס זאגן, כ'האב געוואלט זאגן פריער האב איך געגעבן א קוק, ס'האט געשמעקט פון א סקאנדאל. So כ'דענק איינמאל איז געקומען, מ'האט זיך געוואשן אויף די שאלעשידעס בילקעס, די געלע, און די next טאג וואס מ'האט גע serve ט, איך בין געווארן זייער excited, מ'האט גע serve ט די געפילטע פיש אין tomato sauce, די balls, מיין מאמע פלעגט עס מאכן אמאל פאר supper, איך האב געדענק איך האב עס ליב געהאט, די canned ביז כ'קאסט. ס'איז געווען meatballs. זיי עסן גלייך די פלייש. שלאג מיר, הא? ביי די וועי, זייער אינטערעסאנט ווייל דו קומסט אן. אקעי, שיס מיך. ס'קומט ביי די וועי, ס'הייבט זיך אן ווען דו זעסט זיי נעמען ארויס א באטל פון קדם גרעיפ דזשוס וואס איז שוין ברוין, און זיי גיסן עס אריין אין די בעכער, און די טאטע מאכט קידוש, דארטן זעסטו א זאך וואס איך זע עס נאר ביי אייכלערס אין די ווינדאו אדער ביי טשערנאביל חסידים שבת, נעמט די זאך ווי מ'גיסט אריין די קידוש וויין און ס'רינט אריין אין אלע קליינע בעכערס. יא יא יא. ס'איז דא מענטשן וואס האבן עס עכט ניין וואס יוזען עס? יא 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 sure. איך האב עס געזען ביי א שיינע פאר מענטשן. ס'איז דא מענטשן וואס מאכן נאר די הויפט פון די שטוב מאכט קידוש. יא דאס איז זייער שטארק by the way ביי די ליטווישע. אלע קינדער נעמען אראפ א גלאז פון די קידוש ווייל זיי באקומען קידוש וויין. so on top איז דא א לאך, א בעכער מיט א לאך פון אונטן און ס'גיסט עס אריין אלע בעכערס equally, so אזוי קען יעדער. ס'טעיסט ווי מ'טרינקט געשמאלצענע אייזן. פארוואס זאגסטו אזוי? ס'ווענדט זיך צו דאס אה ניין ניין. איך געדענק ווען איך האב ס'טעיסט ווי silver polish. יא. איך האב געארבעט ביי לודמיר דזשודעיקא האב איך געארבעט ווען די קאנצעפט איז ארויסגעקומען אין זילבער און מען האט דאס געמאכט אין silver plated אין ארץ ישראל, מען האט עס אריינגעברענגט דא אהער, ווען דאס איז ארויסגעקומען אויף די גאס די idea, האט זיך פארקויפט טויזענטער שטיקלעך דערפון, און אזוי ווי דו זאגסט ביי די ליטאים די ליטווישע, just די די. כ'ווייס, איך דארף, איך האב, איך בין for some reason, פרעג מיך נישט פארוואס, קידוש שבת ביינאכט איז מיין. איז מיין זייער connecting זאך פאר מיך, און איך בין נישט מוותר אויף קידוש שבת ביינאכט. וואס די מוותר? און איך דארף זייער בעטן רשות, איך זאג זיי אז איך בין זייער מקפיד, איך מאך קידוש שבת ביינאכט קידוש, איך מעג מאכן קידוש, יעצט רוב פון זיי זיצן אויך ביי קידוש, און איך שטיי. so ס'איז אינטערעסאנט פאר זיי אויכעט. פארוואס זאלסטו נישט מאכן קידוש? ווער מאכט קידוש אויב נישט די הויז? אויב נישט די. די בעל הבית פון די הויז. ניין, אויב ס'איז א היימישע מענטש. אה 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 אה. so, ס'איז א פראבלעם? אפילו אויב ס'איז דא צען couples מאכט נאר די בעל הבית. שוין, so אברומי, שכוח פארן ארויפקומען, ס'איז געווען עכט inspiring, ס'איז געווען מער א inspiring זאך צו זען. וואס איז פשט פון דעם זאגסט יעדעס מאל ביסטו ארויפגעקומען אויף די show? ווייל ס'איז אפאר steps ארויף. פרעג מושי, ווי איז מושי? came up on the show? ווי איז מושי? כ'מאך אים אויפגעהערט. ער האט זיך ארויפגעזעצט אויף אים, demolished. וויאזוי גייט עס טאקע? He came up on the show? יא. אברומי I really appreciate it אז דו ביסט ארויפגעקומען. נו. ער דארף conclude ן. so וואס איז דיין message? וואס איז דיין message פאר. קומסט דאך מיט א message, קומסט דאך נישט סתם אזוי שמועסן און דאס ווייל ווען דו גלייכסט אים call סטו אים סתם אזוי און פרעגן וואס ער איז. דאס טוט ער אויך. זייט ער האט די פאדקעסט האט ער נישט קיין צייט צו מיר. ער האט די פאדקעסט ער ראלט ארום מיט דעם קליינעם וואס הייסט עס נאך. so אויב I can conclude מיט א זאך וואס מענטשן קענען ארויסנעמען איז first of all create איינער וואס אין ביזנעס דו ווילסט create דיין dream but נישט אין קאפ pen and paper, שרייב אפ exact business plan וויאזוי דו ווילסט דיין ביזנעס זאל אנהייבן, דו ווילסט עס זען א יאר פון יעצט, דו ווילסט עס זען פינף יאר פון יעצט, וואס איך טו עס נאך ביז היינט, איך move יעצט, ברוך השם זיי האבן געוואקסן זייער שטארק, און אונז move מיר די אפיס צו א גרעסערע location נעקסטע וואך, און איך האב, איך גיי עפענען נאך departments within די ביזנעס, און ס'איז אלעס כ'האלט אינמיטן אראפשרייבן אויף pen and paper די גאנצע process וואס איך וויל טון, ס'איז זייער זייער א helpful, און אסאך מאל איז עס שווער פאר מענטשן זיך צו express ן אויף paper, מ'דארף זיך נישט express ן אין feelings, מ'דארף set ן goals, ווי לאנג וויל איך, ווען וויל איך אנקומען צו די milestone, ווען וויל איך זיך צוריקקוקן און measure מען דארפסט צו איך טו ריכטיג. דארפסט האבן עפעס וואס גייסט נישט אנקומען אין צו. קאפ, נישט אין קאפ, pen and paper. און ווען דו האסט א debate פון צוויי ביזנעסעס, שרייב אפ די מעלות מיט די חסרונות פון ביידע, pen and paper. און טאמער קענסטו עס נישט אליינס טון, גיי צו רינגל און קא. Here you go. And that's number one. Number two איז אין terms פון יעדע איינער האט capabilities פון אויפטון זאכן. פון קליינע ideas וואס מ'קען develop ען, און פון נישט יעדע איינער איז again אונז האבן אלע אין בקרבתנו האט זיך געעפנט פאר מענטשן וואס האבן full time jobs יעדער איז busy מען האט אריין געפושט מוצאי שבת מיט ביינאכטס מיט made it happen קרבתנו איז היינט א world wide מען call ט אונז פון לאנדאן פון ארץ ישראל מען קומט צו פארן צו קרבתנו פון ארץ ישראל פון אויסטראליע פון לאנדאן פון קאנאדע פון all over מען קומט אונז האבן יעדעס מאל די לעצטע פאר מאל געהאט couples פון אוסטרעליע וואס זענען געקומען צו פארן צו די שבת און צוריק געפארן ס'איז twenty four hours יא. Right. פון ארץ ישראל couples קומען so. יעדער איינער קען מיט א קלייניקייט, מען קען מאכן earthquakes אין די וועלט, מען קען אויפטוהן א וועלט, חוץ פון וואס ס'איז אונז האבן אויף קרבתנו speeches, lectures האבן שוין געהאט אויף Torah Anytime over two million clicks. Wow! צוויי מיליאן איז א number, כ'מיין ס'איז נישט. Really? כ'מיין ס'איז א alphabet. וועגן דעם האב איך עס confirmed. So דאס מיינט אז אין די גאנצע וועלט דאס האט גע change ט אונז הער מיר צוריק פון רבנים און פון פון מנהלים פון all over פון all over ס'איז. האסט א idea וואס קען א צווייטער קען נאשן דערפון? און it does not have to make sense, ווען ס'קומט צו די אייבערשטער העלף אים נישט אויספיגערן צו ס'גייט מאכן sense אדער נישט, just do it. ס'קומט צו ביזנעס דארפסטו מאכן השתדלות ס'זאל מאכן sense אויף pen and paper. But דו האסט געעפנט דיין ערשטע ביזנעס, it had no sense, כ'מיין. איך האב עס געהאט אויף pen and paper, ס'האט געמאכט sense פאר מיך. האסט געהאט א קרבתנו האט אפיס? נאך קיינמאל נישט געמאכט קיין sense. שושלת האט נאכנישט קיין פלאן, מען ווייסט וואס מען וויל טון, but if you, ווען ס'קומט צו טון עפעס פאר די אייבערשטער, דו דארפסט נישט האבן קיין פלאן, דו דארפסט נאר טון, און די אייבערשטער גייט דיך שוין העלפן. Wow. דאס איז א message. דו דארפסט נאר האבן א פלאן. פאר ביזנעס. א ביזנעס פלאן. א פלאן האט די אייבערשטער. ווען ס'קומט צו אויפטון just jump in and start doing. די פלאן וועט שוין מיטקומען. Very nice. שכוח אברומי. Thank you, thank you פיני, thank you ר' חילי. און מיט דעם ענדיגט זיך. זיי געזונט.